agaga faafeiloai ma le faatalofa atu i le paia o Samoa i vaega eseese ma atunuu eseese o le lalolagi o lo o outou afifio ma nopiai ai, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo i lenei vaega o le amataina o le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, o le aso 3 o le masina o Fepuari, ia, ona i ai lea o le manatu o le a faalautele sa matou tala atu i lo outou paia ma lo outou mamalu e faafeiloai ai lo outou mafuta ma le afifio mai, ae tainane o le fita faafogafoga. Ia ae e ao lava ona o tatou amata i le Atua, ia ona tatou alo ai lea i fuafuaga e pei ona i ai le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Tatou tapuai atu i le Atua i sona viiga ua saunia. Afai e te avatua i se uso o Iesu, sina mea itiiti, sina vai e malulu, e te maua, e te maua lona taugi ia Iesu. A ua tupu lou alofa, ma ua tufatufa mai i se tasi ua mativa, o ni a na mea e ai, e te maua, e te maua lona taugi tele mai. Ina ua fai lava mea uma e te fai i le loto ua malie ma alofa tele mai. Ina ua fai lava mea uma e te fai i le loto ua malie ma alofa tele mai. Ia Ieova, ia Ieova, e ua silasila mai. Ia Ieova, e ua silasila mai. Ia Ieova, ia Ieova, ia Ieova, ia Ieova, ia Ieova, e ua silasila mai. A ua tatou faia ni fesili, aisea lava e o ai i tatou i faalapotopotoga o lotu ua o tatou osiosia ai le finagalo o le Atua ma aoaoina mai ai i tatou? Aisea tatou te o ai i lotu? O le fesili lena na o matou faasoa i ai ma nisi foi o uo i le vaiaso ua mavae atu. O nai alii sa o matou felafolafoai i tulaga ia. E nonofo i tafatafa o le falesa. Ae leai lava ma se isi ou te vaai e alu i se lotu. E fiu foi upu e tuu atu i o latou manatu ina ia foliga mai e i ai se taimi o lo latou soifua e liuliualo mai ai e talia se fautua. Ia ma faaaoga ia autafa ane o le tuaoi e asiasi i ai pe faapei tulaga foi e latou te maua mai ai nisi vaega fou mo lo latou soifua. Peitai ane, e leai lava au lagona e nei foi uso ma nei foi uo. Ua ou taua o ni uso ia te au ma ni uo, ona ua leva ona o matou mafuta. Ona ou fesili lea, pe ua fetaui ea lau anau i o latou loto, ina ia i ai lava se taimi e oane ai, se i saili po o le a se mea fou latou te maua i lo latou soifua. E le taumateina foi o le a maua ai sina lesona mo mea o mamafa i o latou manatu. O le Aso Toonai la na se i mavae atu nei na o matou toe talatalanoa ai. Ia ona ou faamanatu lea i ai. Afai ua leai so latou talitonu e latou te maua le Atua i totonu o faalapotopotoga Ekalesia, aisea ea la e le mafai ai lava e i latou ona talanoa i le Atua i o latou lava foi taimi paganoa, ma ia suia ai o latou ala o lo o masani ai i lo latou ola. Atonu o le a suia ai foi ni faavae fou mo lo latou soifua, ona saili ai lea o nisi mea fou. E peiseai o le luitau lena ua ou manatu i ai. A o tatou lava ia Samoa, ma lo tatou palefeagai ai ma le Atua, o i lava e manino ai le agalelei o le Atua na tuu i o tatou tuaa ma matua, ina ua malamalama foi i latou i Lona alofa. Ua tutupu atu a, tutupu ae a latou fanau, ona taumafai foi lea e faasoa i ai le agalelei o le Atua na o latou mauaina mai foi i o latou foi matua. Ae o le fesili lava la, aisea ea tatou te sagaoa i lotu? E le faigofie ona tali ia fesili. Aua e, o le a taitasi nei i tatou ma faapea ane, tatou te o tatou te tapuai ai i le Atua. Tatou te o tatou te vivii ai i le Atua. Aemaise ina ia momoli i le Atua o tatou manao, ina ia agalelei mai ma tō mai ana faamanuiaga mo i tatou. Ae tutupu ai foi la nisi fesili i tua ane o fesili na na amataina ai le tali lea. A alofa mai la le Atua iā i tatou ina ua o tatou faatasitasi i vaega ma, lo, ma lotoifale faale-Ekalesia, o le a se tatou toe tali atu i le Atua? E tali atu ea i nā o le leo e faafetai? Pe tali atu ea i le anoanoai o manao e tatalo pea i ai? E i ai lava se isi vaega e faafofoga foi i upu amata o le pese o le viiga o le Atua lea na tatou vivii nei i ai. Afai e te ofoina atu sina mea itiiti i se uso, se tagata lua te tuaoi, o se tagata e le masani ai ona e feiloai ai, o se tagata e fou i lau vaai. Faamata e te le o faataunuuina le finagalo o lo tatou Atua. A o le a sou manatu i aoaoga a lo tatou Keriso manumalo? Aua o le mea moni lava, o tali na e tatau lava ona o tatou ioe faatasi uma i ai, pe afai ua o tatou mautinoa, pe afai ua o tatou maua le mafanafana o le ai lea o i tatou e ala ai ona o tatou lotulotu pea ma o tatou auai i o tatou aiga faale-Ekalesia i so o se fatafaitaulaga lava. Le a lava le ituaiga Ekalesia o lo o tatou vivii ai i le Atua, e ao lava ona o tatou manino lelei i mafuaaga e mafua, e mafai ai ona o tatou faataunuuina le tali o le fesili lena muamua. Aisea e sagaoa ai pea i lotu? A maua la le tali o le fesili muamua lena, ona e toe tilotilo lea i nisi fesili e mulimuli mai ai. O mafai ea la ona o tatou olaina ni aoaoga tatou te maua mai i totonu o lotoifale faale-Ekalesia, i totonu o mafutaga a le Ekalesia, ae tainane foi o mea o lo o aoaoina ai i tatou e Ekalesia? Atonu e fesoasoani i o tatou lagona ma manatu upu o le pese na o tatou vivii ai nei. Ma lo tatou iloa maumaututu o faamanuiaga a le Atua e tō mai ia te oe ina ua e alofa mutimutivale e faataunuuina Lona finagalo. E le paua fua lava i le eleele se afu, o se ua faataunuuina aoaoga a lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ofo sina vai malū i se ua galala. E le gata i le galala faaletino e fia maua sina vai e ola ai mo le isi 8 itula po o le 24 itula o muamua. Ae ao foi ona o tatou ofoina atu se vai faaleagaga e faufautua ai i nei uso. O se mea na ou tei ai ananafi. Uma ona fautuaina nai nei uo, nai nei uso, i le Aso Toonai ma saga timata pea i ai le upega o le talalelei i o latou loto. Ae ou vaai mai ananafi ua alu atu le solo a le isi toalua. Maligi lava ou loimata ananafi ma fai le tatalo o le matou lotu. Ina ua ou tilotilo mai, ua saofafai atu isi e toalua i la matou lotu. E pei e foliga mai la, o lea faatoa filifili nei le pese lea e tā mo le amataina o lo tatou lotu e tatala ai la tatou mafutaga. Ae pei ua lagona lou mafanafana, atonu na inuina i le agaga fiafia e nei uso i le Aso Toonai i la matou felafolafoaiga, na o latou, na o la taumafaina le vai faaleagaga na ou asu mo i laua. Mafua ai ona saofafai i la matou lotu i le aso ananafi. E le faapea la ua faatosina ina ia o atu e auai i la matou Ekalesia ma le tapuaiga. A o le musumusu i ai, o le asu i ai o le vai faaleagaga, ina ia o atu se i faalogo lava. A ua tasi ai loa la lenei Aso Sa, e fai ai le la filifiliga po o le a faapei la isi Aso Sa o lumanai ai i lenei tausaga atoa ua savalia. O le mana la o le Agaga Paia e musumusuina o la agaga. E na ona o atu lava e faalogo po o le a se feau o le talalelei e maua e suia ai nisi faalogona o mafatia ai i nei tausaga e tele e nonofo ai i autafa o la matou falesa, ae le asiasi atu i totonu o le falesa. Lea la ua faagaeetia le loto ina ua aumai foi e le Atua lenei pese ou te manatua ai le mea na tupu i le vaiaso na se i mavae atu nei, lea na aliali tino mai ai le alofa o le Atua i le aso ananafi. A o tatou faamaoni lava la ma o tatou faatuatua, aua tatou te agai i faalapotopotoga Ekalesia ona ia maua mai ai ni a tatou mea. A ia o tatou o i ai ina ia maua mai ai ni a tatou faamanuiaga faaleagaga. O se aisili lena mo i tatou i lenei foi tausaga ua sa, o tatou savalia le masina lona lua o foulauga o lo o tatou i ai. A ia o tatou o, ia o tatou lotolotoi i totonu o mafutaga faale-Ekalesia ma lo tatou loto faamaualalo i le Atua, avea i tatou ma ala e viia ai Lona Suafa mamana. Tau ia ina ia manuia lau faafofoga i le aso ananafi, ia a o nisi foi itulagi i outou aso sa i talaatu ananafi. Ia i ai le agalelei o le Atua e faalautele ai la outou faafofoga i upu na folafolaina e auauna paia a le Atua i le aso sa ananafi. Ma ia tupu talaulau ai lo tatou faatuatua i le Atua. O ia lava na te faatupuina pea, na te faasuaina pea le vai i o tatou loto, ina ia mafai ona o tatou faasoa, auā o tatou uso o galala i le fia inu i vai faaleagaga mai ia te ia. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua, e mautinoa lava e o matou loto, o lau faasoa paia ia i matou. E le tatau ona o matou faapumoomooina, a ia o matou faalauteleina au meaalofa faasoa mai i lo matou ola, e atagia mai ai ua o matou olaina lou finagalo. O le faafetai sili lea ia i matou, aemaise o lo matou mafanafana le Atua, ina ua e tali mai i o matou ola, ina ua e tali mai i o matou lagona, ua maua ai e i matou lenei aso. Auā sa matou tuu atu ia te oe a o momoe i le po ua mavae, ina ia e alofagia faiga malologa. Lenei la ua o matou pale mai i lenei aso. E ui lava ina ua o matou taulalata i siui o galuega o lenei aso, ae a tele lava ni mea matou te faafetaia le Alii e i o matou ola, ia faatele lava ona o matou faafetai atu ia te oe. Faafetai le Alii e ona faamafanafana mai ia i matou. E ala i vai faaleagaga o lo o e sasaa mai pea i o matou ola, ina ia o matou ola ai, ma ia o matou faasoa foi ma asu atu, ina ia ola ai foi nisi. E augavale lava ma agasala i matou. Ae peitai o lo matou faatuatua atu i lau afio, o lo matou talitonu a'ia'i i lau afio, ona mafai lea i matou ona o matou galulue, ina ia faaolaolaina pea lou finagalo le Alii e i le lalolagi nei. Faafetai ona o au aoaoga e ala mai i le Tusi Sa. Matou tatala lau Tusi Paia ma faitau i ai. E ui ai ina itiiti lo matou iloa e malamalama ai i au Afioga Paia, a o la matou tatalo le Alii ia ia te oe ina ia e faamalamalama lo matou vaivai ma le lē atoatoa. Tau lava ina ia o matou talitonu o lau afio e te lē tuuna se mea pe a o matou ole atu ma le loto atoa e te fesoasoani mai i lo matou vaivai. Aemaise o le matou faafetai le Alii ona o lou Agaga Paia. O le meaalofa lea na e foai mai ina ia tautoaluaina lo matou vaivai. E te aapa mai ai pea e tosoa'i i matou ina ua pe a o matou gotouga le Alii i le loloto o le agasala. Tele lava taimi e puapuagatia ai ma leiloloa o matou ola i luma o lau afio ma le silafaga mamana. A o lou Agaga Paia e faatonufolau, e musumusuina pea o matou loto, o lau afio lea ua ala mai ai lo matou fesoasoani, ma o matou sagatonu ai i luma o lau afio. E ui lava ina itiiti lo matou faatuatua, a ia itiiti lava ia pei o le fua o le sinapi, ina ia o matou iloa moni lau afio, ina ia tupu ma talaulau lo matou iloa, ona o matou fiafia lea e faasoa ma ina ua o matou olioli i totonu iā i matou lava i lou faatasi mai. Ae le itiiti la matou faafetai atu i lau afio, o le taualuga foi lea o manaoga e faafetai ai ia te oe ona o lau taulaga e ala iā Keriso Iesu. Ua avea lava lea ma ala matou te sao atu ai i lau afio, ona o lona toto ma lona tino, o lona puapuaga atoatoa le Alii e, ua maua ai e matou le ola mai ia te oe. Faatasi ai ma lona toe tu manumalo mai, o le atoaga lea o lau taulaga togiola mo i matou. Tatala o matou loto le Alii e ma o matou salamo i agasala ua matou fai, ona e silasila alofa mai ai lea mo i matou. Le Atua ua matou momoli i lau afio o matou loto, ina ia e alofa ma faafofogaina mai sa matou faafetai i lau afio. Faatasi ai ma lenei le Alii e, o i matou lava o ni tagata augavale ma le agasala ia te oe. Faamolemole le Alii, faamagalo i matou. O la matou mafutaga ma ou tagata i le auaunaga ua o matou faia nei. Le Atua, faamolemole se i ai le manuia o lau afio i ou tagata. Lavasiga ma tiute o lo o feagai ai i lenei aso i galuega e pei ona masani ai, faatonufolau lau afio ma faatautaia e oe le Tama e seia tau i le iuga o lenei aso. Viia oe le Alii i mea uma matou te fai. Ia o matou faia lava mea uma le Alii e ma lo matou iloa, e foi le viiga ia te oe ae aua ne i nofo ia i matou. Le Atua faamolemole, seia e faamanuia i ou tagata. Aemaise o le matou auaunaga nei le Alii e, o i matou lava o ni auauna vaivai ma le valelea. Faamolemole le Tama, aumai au mea faigaluega o lagona, o manatu ma upu. Aemaise o lau mea faigaluega le Alii e o le filemu i o matou loto, ina ia lelei ona o matou tautuaina ou tagata mo se viiga o lau afio. Faatasi mai oe le Alii e i fuafuaga o lenei vaiaso fou o savalia, aemaise o ia o e o lo o alafai mai i faanoanoaga, le lalolagi vevesi i le Alii e. Faamolemole seia e faamafanafanaina i matou. Ma'i vale ua pipisi ai siama leaga e afaina ai le soifua o tagata i vaega taitasi o le lalolagi nei. Faali'ali'a mai foi ia i matou i o matou aso ma o matou taimi. Le Atua faamolemole, seia pa'i mai lau afio i au auauna fomai, ina ia maua ni vailaau e aoga e togafitia ai nei faamai leaga ua matou faalogo i ai. Aemaise ai ma'i o matou lava loto le Alii e, faamolemole seia e faamalōlō mai ia i matou uma. Ia o lena le ulega ma le tatalo ua o matou faia lava le Alii e, ina ia viia ai lau afio. Ae ala atu pea la matou ifoga ma le faasifo ia te oe iā Iesu Keriso, le Alii ma lo matou Faaola. Ma viia ai lau afio le Tama e ma lou Suafa mamana nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Te maua lona. O lea ua maea ona totō le niu o le tuaoi i lo tatou palefeagai ai ma lo tatou valtapuia ma lo tatou Tama o i le lagi. Ia, tau ia ina ia logo malie i lana faafofogaaga ma ia ona talia mai na tatou ifoga ae tainane o le faigalotu puupuu, ia na tatala aloa'iina ai la tatou mafutaga i lenei aso. O le paia o Samoa i ona itu tetele, ua tafatolu o lana faatautaiga i lenei vaitau i ou sa ma faigata Samoa e, ia, i ai le manatu o le a nuunuu atu faatini o tausala outou paia ma outou faigata. Le maualuga ai o lo tatou atunuu i ona itu eseese, ia, i outou paia faaleaganuu, o paia o le talalelei, e tainane foi o paia faale-Malo, ia, o lo o i ai lava auauna ua uma ona tofia, o latou ia natou te sulaina ma la latou fatuaiga tausi, auauna totofi ma auauna paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga o la latou matafaioi ma le tautua lea e osiosia ai viiga o le Atua. E tainane foi, ia, o taitai o le atunuu ma taitai faale-Malo, ia, o la latou matafaioi lea. Ae tainane foi o faleupolu totofi o lo tatou atunuu, ia, o lo latou fatoaiga tausi lea, aua le saina o paia ma sa ma faiga o lo tatou atunuu. A o le agaga faafeiloai o le siufofoga o le taeao fou, matou te faatulou ai i outou paia ma outou sa, tulou, tulou, tulouna lava. Ia, ma o matou gagana faatalofa atu ai i lo outou paia, Samoa, talofa, talofa, talofa lava. O le tautua lenei a lou Faliualesi o le siufofoga o le taeao fou, e foi ua faaauauina pea i le aso lona lua o lenei vaiaso, ia, o a outou auauna lenei o le a tatou mafuta atu i lenei fa itula, ia, o soifuaina se suasua faatasi ai ma le Afioga i le Faatonu o lenei auaunaga, o lo o seei i le nofoa o le inisinia, ia, o le Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua Faafetai Sua, ia alo maia, tatou mafuta atu, ia seia maea lenei fa itula, ona o tatou taumavae foi lea i se taimi o muamua. Aemaise foi o uo ma paaga a le siufofoga o le taeao fou ua faatasi mai, ia, ina ne i o matou le maua outou i se taimi o muamua, ia, e ao ona o matou faafeiloai atu, faatalofa ma faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le faletua ia Taumafai Papalii Pouvi, talofa lava, malo le soifua manuia. Le Afioga ia Gasu Lautafi Tautalaaso Gasu, talofa, talofa lava. Le faatasi mai o le uso ia Nathan Boss i lo tatou aai i Apia, ia malo le soifua manuia Nathan. Valelia Toleafoa, talofa lava. Teine o le Naenae, le tamaitai ia Fei, talofa lava Fei. Taiana Logaleo Williams, Mahina Talo, 8A, 8K Afuola, ia faapea foi ona faatalofa atu i le faatasi mai o le failautusi o le Fale Lalaga Global, talofa lava Taili, Tala Bailey. Faapea foi ona faatalofa atu ia Frank Seve, malo le soifua manuia i lau susuga i le faifeau. Faapea foi ona faatalofa ma faafeiloai atu i le faatasi mai o le faletua ia Fou Leleisiuao V. Meyers, talofa lava. Ua mafuta mai foi le susuga i le faafeagaiga ia Earl Enesi, talofa i lau susuga, malo le soifua manuia. Ua viia le Atua i lenei aso, talofa lava faapea le IT, e manuia lava tiute i lenei afiafi, malo faafetai fou i le feiloai mai. E faatalofa atu foi i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le faletua ia Tino Petaia, malo le soifua manuia ia te oe le faletua, malo le galulue i lenei aso, ia, alofa tele atu ia te oe le faletua, e tainane foi le Afioga i le Taitaifono. E faatalofa atu foi ia Emma Papali'i Tui, e le gata i lea, o Mataia Toivao Logosiva, Logoisiva, po o Logoisiva. Talofa lava. Faatalofa foi ia Lomiga Lotonuu, Tulifuaina Taa, talofa lava, malo le soifua manuia. Le gata i lea o le faatasi mai o Sui le Uluai, talofa lava Sui. Tamato Manu, Laupule Alapati, talofa, talofa lava, faafetai tele i le mafuta mai. Ua feiloai mai foi faletua ia Talapeili, faafetai tele i lau fetalaiga Suefuaina mo le upu faamalosi ma talosaga ua molia. Folau manuia i lenei vaiaso fou i lau fetalaiga, tainane foi le susuga i le aoao ia Tuilaepa ma le galuega inisinia. Manuia le auaunaga faapea foi ma le polokalame i lenei foi afiafi. Malo, faafetai tele lava tala e tusa ai o le feiloai mai, ia ae ma faamanuiaga e pei ona e saunoa i ai. E faatalofa atu ia Ben, o lo o faatasi mai ta, faapea foi le susuga ia Peseta Falemaiava, Mafutaga Mall, Aso Lima, and Lopine Akapei. Talofa lava. Malo le soifua manuia. E faafeiloai atu foi i le faatasi mai o Tagi Tominusi, Salamo Togia Fiso, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafetai i le mafuta mai. E le gata i lea, ia o le susuga ia Laupule Alapati, talofa lava. E faatalofa atu foi ia Fifi Tuuao, Tia Sao, malo lava le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Tiupi Lafaele, Akenese Tautolo, malo le soifua manuia Ake, faafetai tele lava o lena e manuia, faafetai le faatasi mai. Afualo Aneli Taiulu, malo le soifua manuia i lau Afioga, talofa lava, malo lava faafetai tele lava i le mafuta mai pea. Tuanaitau Tuiloma MV, faapea foi le susuga ia Jeff Samu, talofa talofa lava. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i le fetalaiga ia Fiaui Vitaoa Toalima, mafuta mai Amerika Samoa. Malo le pale, malo le folau i lau tofa i le tuua. Malo faafetai tele lava i le faatasi mai. Jennifer Asoau Vili, e gata i lea o le faafeiloai atu i le mafuta mai o le tamaitai ia Seaunofo Tautolo. Malo faafetai le faatasi mai Nofo, ia alofa tele atu i nai ou matua ae tainane foi ia le susuga ia King Saia. Ua mafuta mai le susuga i le alii Siampini o Siampini, Fatatoo, talofa, malo le soifua manuia Champ. Faafetai tele lava i le Atua o lena e manuia oe le uso. Faafetai le lagolago mai pea i le tatou mafutaga i luga o le alaleo o le siufofoga o le taeao fou. Manuia lenei aso. Le masani ai Iose, le gata i lea o le faletua ia Lauisi Alea mo mafuta mai, talofa lava. Malia Niko, talofa. Feleti Ki, malo, faafetai tele lava i le mafuta mai. Esau Maugatai, faapea foi ia Sifa Lome Faataoto, ta, Faatoto, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafetai i le faatasi mai. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo ia Tapuai Seti Tofaeono, malo le soifua. Ua feiloai mai le faletua ia Lauisi, talofa i lau susuga Sofoeina faapea foi le susuga i le IT, manuia le auaunaga. Malo faafetai tele lava Lauisi, ia manuia foi fuafuaga o lo o feagai ma oe le faletua i lenei vaega o le aso. Faatalofa atu foi i le faatasi mai o le susuga ia Faitau Tago, malo le soifua manuia Faitau, faafetai tele lava i le faatasi mai. Manuia taualumaga o lo o feagai ai i lenei vaega o le aso. Le gata i lea, o le faafeiloai atu ia Precious Falega Tuilaepa, malo le soifua manuia ia te oe le tamaitai. Faafetai i le Atua o lena e manuia lou soifua, faafetai le faatasi mai. Esau Maugatai, talofa lava. Malo le soifua manuia i lau fetalaiga ma le ofisa mamalu. Ia faamanuia tele le Atua i galuega o lenei aso, alofa tele atu from Alaska. Malo le soifua, faafetai tele lava Esau e tusa ai o le saunoaga ua faafeiloai mai ai lenei auaunaga. Ia manuia foi le alofaiva i lo outou itulagi malulu. E faafeiloai atu foi le agaga faaaloalo i le mafuta mai o le susuga ia Kelvin Confred. Malo le soifua, tama o le toga lauapi. Faafetai tele lava o lena e manuia. Ia faafetai foi i le faatasi mai. E le gata i lea o le faafeiloai ia Peata Taiafi, malo le soifua manuia, Peata. Ia lea foi la ua feiloai mai ia Sifa, malo le soifua i lau Afioga. Faafetai tele lava Sifa e tusa o le faafeiloai mai. O lea ua toe 24 ni minute ona ta lea o le itula e 5. Ia mo outou uma lava e pei ona ou faafeiloaia i lo outou mafuta mai i le tau amataga o le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, ia o le pese lenei e aualofa atu ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo outou uma lava ua faatasi mai. Usi mai le faafofoga. Our Samoa, the greatest place of all. and blue, flush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust is Samoa, e pele ʻoe i si oʻu fatu. O le aʻea se mea e ao ona fai e tautua ai mo ʻoe. O Sasae ma Sisifo e tasi, o le viiga lea i le lagi. Aiga ma nuu taitasi, tuu mai lou aao, tapepese faatasi. Uso Samoa, fanau mai le la. Uso Samoa, manumanu i le upega. A'o i nu'u ese le loto alofa. Samoa mo oe, Samoa mo le Atua. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust We are Samoa. O le siufofoga matagofie lena o le Afioga ia Faanana Jerome Craig, ia e pei ona outou faafofoga mai ai ia i le faafiafiaga lena, ia na momoli atu ai alofaaga o lenei tautua ia mo outou uma lava ua faatasi mai. E faafeiloai atu foi la i le faatasi mai o le faletua ia Raisa Faia. Malo le soifua manuia Raisa. Ia, e le gata i lea o le faatalofa foi ma le faafeiloai ia Sofai Lokeni o lo o faatasi mai, ia po o Sofai. Talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai tele lava i le faatasi mai. Cassandra Faamoe, talofa lava, faafetai i le Atua o lena e manuia uma lo outou soifua, ia ua tatou feiloai ai foi i lenei aso, o le aso gafua lenei i le folauga a lenei itulagi o lo o matou nonofo ma tautua atu ai lo outou paia. O le aso 3 lenei o lenei masina, Fepuari, ia, e pei e faaletalitonu lelei ua uma atu Ianuari. Pei e le i leva ona uma atu le Kerisimasi a o lea ua tatou oo mai ia Fepuari. Ia, ona o tulaga foi lava e faapena. Ae e le faatali ai la le alu ma le taavili a le uati aemaise foi o le taimi ma le tai. Ae faafetai lava o lea foi la ua tatou pale mai i le masina lona lua o lenei tausaga fou, ia, a o le agalelei lava o lo tatou Atua. O lea foi la ua feiloai mai si ou uso lea ia Fata, soifua manuia mo oulua James. Ia, o lona uiga la, malo. Faafetai tele lava Champ of Champ, ia, i le feiloai mai foi. E faapea foi ona faatalofa atu i le mafuta mai o le tamaitai ia Bella, Tamati Laulu, o lo o faatasi mai, lea foi la ua feiloai mai. Faafetai tele lava Bella e tusa ai o le faatalofa ma le faafeiloai mai. E peiseai o lea ua maua atu ua suia foi le faatulagana o vaega o le mafutaga a outou Lauisi ma Tala a. Ia, ua faalemanino lelei la po o le a le igoa lea ua suia ai nei la, ina ne i ou saga tauina atu lava le igoa fou foi o la outou faalapotopotoga, ia ona outou pea mai lea, ia, a o le mea moni lava e pei ua maua se faamatalaga ua i ai se vaega ua faafouina o la outou faalapotopotoga. Ia, ae masalo lava o le a ou manino ma malamalama lelei i ai i se taimi o muamua. O lea ua toe 16 minute ona ta lea o le itula e 5. Ia, fuafuaga foi o le tatou polokalame e pei ona fuafuaina i lenei afiafi ma ona polokalame faataatia, a ta le itula e 5, ia o tatou faaaliga faapisinisi, ia, afa o le 5, ia ona outou faafofoga loa lea i tatou tala, ia e le gata o mea o lo o fia maua tele ai i tatou ni tala mai Samoa, ia a o tala foi o nei laufanua, e le gata o le aai o Long Beach nei, ia a o le lautelega foi o Kalafonia, ia ma lenei foi atunuu, po o a foi ni tala o mea o lo o amataina ai lenei vaiaso, ia o le a outou faafofoga i ai i le itula o le afa o le 5. E faafeiloai ma faatalofa atu i le faatasi mai o le faletua ia Nuuausala, ui le Leagafa. Malo le soifua manuia Sala. Ia, o le agaga fiafia ia ona ua maualuga pea le aoina o le masina i le soifua, ia ua tatou aulia mai ai lenei vaiaso fou, feau ma galuega. Faafetai tele lava ia i le mafuta mai pea ia ma le lagolago mai pea i le auaunaga a lenei fale ualesi vaivai. Manuia fuafuaga o lo o feagai ai i le faaiuga o lenei aso, ia alofa tele atu, faafetai le faatasi mai. E le gata i lea, Esekia and Lina Asi, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Talapeli, lau fetalaiga soifuaina, o le igoa fou o si a matou mafutaga tausala fiafia Global. Matagofie le igoa. Ae auā e tatau lava ona amatamea mai outou, lo outou itupa paia, tamaitai, tatau lava ona amata mai ia te outou le fiafia. Ia, e pei la e matagofie foi le... O mea uma e tatau lava ona i ai ni suiga. Ia, o ni mafuaaga lelei foi ma ni mafuaaga tatau e mafua ai ona sui ni tulaga faapea. Ia, e faafetai i le tofa ma le moe foi ia te outou o faletua ma tausi, ia o saoao ma tamaitai o lo o outou mafuta ai i la outou faalapotopotoga, ia ona o le lagalaga foi o finagalo, lea la ua matagofie lea igoa fou ua faaigoaina ai la outou mafutaga. Malo faafetai, tausala fiafia Global. Ia, pei lava ona atonu ua le o toe po malae i le silafia i le mafuaaga foi ia, o le maua o lea upu o le tatou gagana, tausala. Ia faatasi ai la ma le fiafia lena ua tuu i ai, ia ua atoa ai le matagofie o si a outou igoa fou. Ae malo, malo le faafatufatu, malo le tapena, ia manuia ia tulaga foi o le faafouina o la outou mafutaga ma lona suafa matagofie ua i ai. E faafeiloai atu i le aso i Faleupolu, sau foi kai Salita, le aso i loa i Faleupolu. Malo, faafetai tele lava i lau susuga ia po o lau afioga foi i lau tofa, le aso i loa i Faleupolu sau foi kai Salita, ia, i le faatasi mai. Manuia tulaga o lo o feagai ma galuega o lo o feagai ai. Faafetai. E faafeiloai atu le faatasi mai o le susuga ia Tovio Petelo. Malo le soifua manuia Tovio. Faafetai le faatasi mai. O lea foi la ua faatasi mai le aso i loa i Faleupolu ma feiloai mai. Malo lava le faafiafia i le atunuu. E faalogologo atu lava i inei i Aukilani, Niu Sila. Faamanuia le Atua. Talofa e. Faafetai, faafetai tele lava i le finagalo matagofie, e le gata i lea o le faafeiloai mai. Ia, faafetai tele lava i le saunoaga matagofie foi. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o Veilani Peteru, talofa lava, malo le soifua manuia. Atonu o se tasi foi o sui o le aufaipese logologoa ma le tautaua puni alavaa. Malo faafetai. Ia, manuia tele a fuafuaga foi o lo o feagai ai ia i lenei vaitau, ae tainane foi o lenei vaiaso fou, Sofalia Veilani, ia e tusa ai o galuega e pei ona i ai. Ua toe 11 nei minute ona ta lea o le itula e 5. E pei ona outou faafofoga mai i le tou laulauina atu o tatou polokalame ta le itula e 5, faaaliga faapisinisi ma nisi foi o faaaliga e fia fofogaina. Ia, afa le itula e 5, ia o tatou tala mai Samoa, ae tainane foi o laufanua o lenei atunuu. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai matua ia Malua M. Peniamina Meisake. Malo le soifua manuia Malua. Talofa e. Ia, ua loaloa foi aso e le o feiloai. Ia, ae faafetai i le Atua o lena e manuia. Faafetai foi i le faatasi mai. Ia, e le afaina lea vaega tala. E, o tulaga e faagaeetia ai manatu. Ia, pei o lea ua e fofogaina le igoa fou o la outou faalapotopotoga, ia, ua faagaeetia ai foi le lagona, ia, e fai se tala, avatu se upu. Ia, malo faafetai. Tatou pese o le a sosoo ai, ia se i faaauau pea ona faafiafia outou finagalo. Aemaise foi o taualumaga o galuega ma feau o lenei aso, o le musika lava e toamalie ai. Si mai le faafofoga. Lo'u sei oriana sei e sasala mai e te nofo mai mauga ma e faamaliuliu ai Taufa e te matama e tau ai o latou sei Ae ulina i le auala ma pepese i le oliana O sei oriana E soso. afiafi o Evana. Sui una fefioni, seitu faasasa, sa valivali i le masina ma pepese i le Oriana. Lou sei Oriana, e sosolo i mauga, e le tupu tele, ae tau felefele. Tupua oe mai anamua, fua mata o le vao matua, sa teu ai o Samoana, lou sei Oriana. Lou sei Oriana, e sosolo i mauga, e le tupu tele, ae tau felefele. Tupua oe mai anamua, fua mata o le vao matua, sa teu ai o Samoana, lou sei Oriana. Ua toe 5 nei minute ona ta lea o le itula e 5. Ua feiloai mai foi le tamaitai ia Malua Peniamina Meisake. Faatalofa atu ma le agaga maualalo i lau tofa soifuaina. Faafetai tele mo le faafeiloai. Malo afua ailao ua maua. Malo saili malo. Faafetai i galuega lelei uma aemaise o le fia tautuaina pea o si o tatou atunuu. Ae o alofaaga o si nei foi loo matua mo lau tofa ma le aufaigaluega. Manuia tele feau ma galuega o lenei aso. Talofa e. Malo, faafetai. O tulaga lava na e tatau ona tatou feofoofoai ai malua. Leaga e le tatau ona faataetaealuga ia le tulaga foi o le osiosiga o va fealoaloai. Ia e peiseai o le tulaga lena e ta te fiafia ai lava pe a ota vaai atu ua mafuta mai. Ia, ae faafetai tele mo le faafeiloai mai foi, aemaise o faamanuiaga ia ua saunoa i ai oe le tamaitai matua. Faafetai. E faafeiloai atu foi le agaga faaaloalo ia i le faatasi mai o le susuga ia Meki Logovii, Fuivai Tupuola, talofa lava, Sinoi Faoliu Hall, malo le soifua manuia, faafetai i lo outou faatasi mai. E le gata i lea o le faafeiloai atu i le faletua ia Iva Jan Folk Chinen o lo o faatasi mai. Faafeiloai atu foi i le uso ia Atoa Ripley Senior o lo o faatasi mai. Malo lava le soifua manuia uso. Ia, masalo ua o lo o tumau pea le malulu i lo outou itulagi. A o le agaga fiafia ina ua pale mai foi ma aulia mai lenei aso i le pule alofa a lo tatou Atua. Faafetai le faatasi mai. Ia, e faapea foi ona faafeiloai atu iā Malo Style Home Bakery o lo o mafuta mai. Ia le gata i lea, o le faafeiloai atu i le tamaitai la lelei a Faafiafiaga Suifefiloi Boss. Malo, faafetai tele lava Faafiafiaga Suifefiloi, o lena e manuia le soifua, ia faafetai le faatasi mai pea. E faatalofa atu foi i le afioga ia Afuola CJ Nate, malo le soifua manuia, faafetai. Le faatasi mai o le fetalaiga ia Taele Junior Tuiasosopo, malo le soifua manuia i lau tofa le tuua. Ia, le foi la ua e feiloai mai, talofa i lau fetalaiga soifuaina, malo le tautua, faatalofa atu foi i le afioga i le IT Tuilaepa Sua, faapea tinā o le Ofisa mamalu, faafetai mo galuega maeaea, faamanuia le Atua mo le folasaga aua Samoa ma ona mamalu, manuia le afiafi, soifua. Tulaga na o lo o i ai pea le faamoemoe maualuga o lenei auaunaga, e le gata o le avatu o ni polokalame aua lo outou paia, ia, a o se matou faafeiloai. E foi ona outou momoli mai faamanuiaga i lenei foi itu, ia, e felafoai lava faapena o tatou lagona, ia, aua lo tatou va nonofo ai. E faamanuia atu ai foi i lau tofa ma le tausi ma le nofo a alo, tainane o le aiga, ia, i tulaga o lo o feagai ai i le faaiuiuga o lenei aso. Manuia tele lava lo outou fita faafogafoga mai. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo ia loto lelei, loto alofa, malo le soifua, loto lelei, loto alofa, ia, talosia i le alofa o le Atua, ia manuia fuafuaga o lo o tausini i ai i lenei vaega o le aso. Faafetai tele. La ta atu la le tatou pese lea, ia, a maea, ia ona outou faafofoga mai lea i tatou faaaliga faapisinisi. Ia. Le tautua faifaipea a le Al Rubius Jr. Carniceria Market i le aai o Long Beach o lo o tautuaina oe Samoa i le 7 aso o le vaiaso. Tatala i le 8 i le taeao seia paia le 9 i le afiafi. Faatumulia lea maketi i so o se oloa Samoa e te filifili ai. Maua tagatalo Samoa, talo Fiti, pusa fai, pusa mamoe, pata mai Niu Sila, taga lauluau, pusa turkey tail po o le mulipipi, maua le tausami vela mo tatou Samoa mai le aso Faraile seia paia le aso Sa. A o le tausami Mexico lava ia e tatala i le 7 aso o le vaiaso. Manaia foi ae fai se suiga o le tausami. Ioe, ko mateisi le talo ma le fasipovi masima ae alo ane i se tausami Mexico e faamasani ai. Faatonu se puaa vela, ia po o le size 2 mo aso fanau ma so o se aso faailogaina. A fia lafo foi se tupe faamomoli i Samoa ma so o se atunuu o le lalolagi, aua ne i galo, o lo o i ai foi i totonu o le Al Rupert's Junior Market ia le auaunaga a le Vico by Western Union Money Transfer. Le Western Union ma lana auaunaga ma lana tautua ua loa tausaga. E lafo nei, e maua nei, e uma nei foi lona faaaogaina. Manatua, e afe ane i le Al Rubius Market ma lana auaunaga le malolo i le 7 aso o le vaiaso. O le tuatusi 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. Ia pe telefoni ane i le telefoni 562 247 1988. Fesili mo le alii pule o Ruben Gonzalez ia po o le tamaitai o Fou Lelei Siuao V Myers. Manatua le auaunaga i lau Al Rubio's Junior Market i le 7 aso o le vaiaso. O le agaga fia tautua lava o alo ma fanau o lo tatou atunuu i vaega eseese o lenei atunuu o Amerika. Ia o lena foi la ua mafua ai ona ae se finagalo i le susuga ia Etueni ma lona faletua ia Ausa Jennings Nuu, ia i sia la kamupani lena o le Ears Sons Production, ia aua lava foi le tautuaina o le atunuu. E faapitoa lava le tautua a le susuga ia Etueni ma lona faletua ia Ausa, ia i vaega na specializing in sound reinforcement, sound system rentals, backline rentals, ia faapena foi ma le DJ services. A vaega eseese la o le tautua lea faamalieina ai le finagalo o Samoa i so o se itu lava, ona o le isi vaega taua o le auaunaga lea, ia afai lava o lo o e manaomia le Ear Sons Production i inei a o i se vaega o California i Saute, ia e mafai lava ona travel mai e feoai, e mafai ona malaga mai aua o lo o afifio ma papaaao i Seattle, Washington. O tulaga faapena, afai foi o manaomia ma tausaili ni vaega o mea fai faili, sound system e faaaogaina i ni au polokalame, ia e mafai lava ona rent ai ni mea faili e te finagalo ai. O aso fanau, o faaipoipoga, ia o tulaga o anniversaries, faafiafiaga ma sailiga seleni i totonu o lotoifale faale-ekalesia, ia o vaega uma na e lavea i le auaunaga a le Ear Sons Production. A i ai la nisi vaega e fia manaomia atili ai e malamalama, ia valaau ane le susuga ia Etueni po o lona faletua ia Ausa ia i telefoni e pei ona faaalia atu, 562 338 1102, ia pe fesootai i le imeli 5starsprosounds@gmail.com. Ia, o le Ian Sons Production, fesili mo le susuga ia Etueni ma le faletua ia Ausa Jennings Nuu. Ia, ae tainane foi la nisi o auaunaga taua o vaega e maua ai le toomaga i o tatou tagata pe afai o tau sailia, ia pe le i mafai foi ona ausia faamanuiaga ia, lena ua tapena i ai le auaunaga a le tamaitai a Luana Naoa Winston ma si ona alii le la kamupani lena o le SWFC po o le Sir Winston Financial Centre, ia i le latou auaunaga na i loans eseese o finagalo i ai, e aofia ai FAH, refinance, reverse mortgage, jumbo loans and VA loans, ia po o i latou sa i le vaegaau o lenei atunuu po o le militeli. Ia aemaise foi la e mafai ona auauna i le paia o so o se tagata lava ma le atunuu i mea tau loan faapisinisi, commercial loans. E le gata la i lea, ia, e oo foi la latou fia tautua ia, i mea o fale faatau mai ma fale faatau atu, real estate investment. E le gata la i tulaga ia o loans ma tu, ia, ae ua faapena foi ona fesoasoani ia i mea tau life insurance. So se ituaiga life insurer lava e oo atu i ai la latou auaunaga, aemaise foi i latou e le mafai ona insuaina o latou soifua ona o tulaga o mea tau solifua maloloina, ia po o health issues, e i ai lava lo latou agavaa e mafai ai ona fai sau insure. Ia, tusa lava foi pe leai sau social security number, ia, aua e te atu matagi pe popole lou finagalo, e i ai le agavaa ia i latou e mafai ai ona tali ou manaoga. A fia faalautele le silafia, ia o le telefoni a le tamaitai ia Luana Naoa Winston, 323 317 8108, o lana cell phone lena, ia e valaau sao i ai mo ni fesili e fia malamalama atili ai i le auaunaga lea. E le gata foi la i mea tau finance, ia, a ua ofoina atu foi lo latou tautua i se faamama avega e seasea maua i lenei atunuu, aemaise lava foi o tatou tagata ina ua manino lelei le faletua ia Marietta Luana Nao Winston ma si ona alii i le filifiliai ma le lavelave o tulaga e tapena ai mea o maliu i lo tatou atunuu, ia ona o le anoanoai ma le tele naunau o mea o faaaloaloga. O le tulaga la lena, ia ua tapena ai le latou package lena ua taua o le pre-need funeral arrangement, e mafai ai ona osia se feagaiga ma le fale maliu lea, ia ina ia maua se faamama avega o se fesoasoani sili lea ona taua, ina ia aua ai ne i vevesi ia finagalo o alo ma fanau, ia e tainane foi o le lautelega o aiga, ia ona o le taugata o sauniga o maliu i nei ona po. Aua a talanoa loa pe pau i mea o maliu, ia a laitiiti lava o le 20,000 ua fai si taugata tele, ia ma le agai i luga. O le mafuaaga la lena o le package lena ua taua o le pre-need funeral arrangements, e mafai ai ona osia se feagaiga, ia e pule lava oe i le tele o le seleni e te ofaina, ia ma le umi, amata atu i le 5 tausaga agai i le 10 tausaga, ae mafai ona fai le peimeni masina taitasi uma, ia e totogi ai lau peimeni. Afai e ia te oe le agaga faamaoni e le misi ai sau pemeni i masina taitasi, ia ae atoa le 2 po o le 3 tausaga o e faamaoni pea, ia ua okometi lava ona lokaina oe i totonu o le package lea. Le a se tulaga e poia faafuasei ai le faigamalaga ma afaina ai le soifua i totonu o le piliota lea, ae le i aulia tausaga ua osia ai le feagaiga, e mafai lava ona e maua atoa le tupe e pei ona outou fai feagaiga ai ma le Sir Winston Funeral Services. O le isi foi vaega e taua ai, ia, e latou te le tuua lava se vaega o lau, lau peimeni po o lau package lea ua e totogiina ai peimeni ia pe afai e tutupu ni faalavelave gafea lava o le lalolagi o te faimalaga ae tupu ai se faalavelave, mafai lava ona transfer ia e se kamupani lea mea uma lava. Ia o tulaga la na, a fia malamalama atili, ia valaau ane le telefoni o le Ofisa o Luana ma si ona alii i le 707 652 2359, ia po o le cell phone a Luana 323 317 8108. Ia, o tulaga na i kamupani o lo o tuu mai pea lo latou tauau lagolago mai i le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, ua mafua ai lava ona o ta matou leo tetele atu i la outou faafofogaaga i so o se vaega lava o outou maua mai ai. Ae o taualumaga o le taamilosaga o le taitoafitu o le IRB i lenei foi tausaga, ia atonu o lena ua fai sina malologa laitiiti a au ina ua maea ai le taamilosaga i Sini i Ausetalia. A o le aso 29 la e tau i le aso muamua o Mati o le a liliu mai ai i laufanua o Kalifonia nei le HSBC LA Sevens Rugby ia i tulaga e pei ona i ai. Manatua foi, ia, o lea ua toe liliu mai i Kalifonia nei le taamilosaga lea, ia, i le matou itumalo nei o LA, ia, a o le aai o Carson. Ia, o tulaga ia pei o i nei lava i le malae lea na uluai fai ai lava taamilosaga taitoafitu ona faatoa liliu ai lea, alu atu ai San Diego, taamilomilo ane ai oo i Las lea la ua toe foi mai. Ia, o tulaga la na o aso e amataina ai, amata i le aso 29, ia e tāualuga me maea i le aso muamua o Mati. O tickets, ia, e faatau online. Vaai ane la ma tilotilo ane i le la7srugby.com, ia po o le valaau ane i le telefoni lena 1888 9 AXS dash tix. O i ina e faatonu i ai lau ticket, ia, ma faatau ai, ia, ma vaega eseese uma lava pe afai o manaomia o le a fai sau faleaiga i o, food booths, ia, information booth, handicraft booths, o i ina tonu lava e leai se ticket i inei ia matou. Ia, ae o tulaga o la matou taulogologo, ia, ona o lo o galulue nei le afioga ia Samoa faatasi ai ma le susuga ia Tuilaepa, ia, mo le promote-ina o le taitoafitu lea, ina ia lelei ona lagolago e o tatou tagata, ina ia aua ne i toe migoi ese le taitoafitu, ia, ma i tatou nei i LA. O vaega la na, ia, o lo o tapena i ai se faamoemoe, ia, mo sa tatou taligamalo ma faafeiloai foi le tatou au pe a toai taunuu mai, taunuu mai i laufanua o LA nei i le aso 24 le tatou au, ia, ona tapena ai lea o se feiloaiga faatasi ai la, ia, ma sina tatou talimalo itiiti, lena la ua tapena ai sina na matou tamai sailiga seleni, ia, mo le faamoemoe lea, ia, o sa tatou meaalofa mo nai o tatou, si tatou au. Ia, o lo o fuafuaina la, ia, e fai si a matou sailiga seleni i le aso 8 o le masina nei, ia, auā lea faamoemoe. Ia, afai a o fia maua o lo o i ai pea nai pepa o lo o totoe, ia, e $2 i le poloka, 150 le pepa atoa, pe afai ua mu lou finagalo, e lagolago i le tatou talimalo, ia, pe a toai taunuu mai le tatou au taitoafitu. Masalo o le a fiki se laki, ia, ia i tatou i nei, ina ua uma atu vae e lua e pei ona tatou maua i ai tala, ia, o lo o tulaga faaletonu pea si a tatou au. Ae aua ne i faa, ne i loto vaivai ai, e oso pea le la, ia, o le polo foi e le lapotopoto e se alafalafa, i le iloa pe oo mai nei, ia ua fiki sao ia tatou au ia le tatou polo lakapi, ae tatou faafeiloaia si a tatou au po o le a lava le tulaga o lo o i ai, ia, o alo ma fanau o le atunuu o lo o ofoina atu lo latou malosi ma le ola, ia, aua se ai o le tapuaiga a Samoa. O nai faasilasilaga na ma nai faaaliga o lo o fia fofogaina atu e pei ona outou faafofoga mai i ai. O lea ua 17 minute e tea ai nei le itula e 5. Afai le itula e 5 o tatou talafou, ia usi mai le faafofoga, ia, ta atu foi se tatou pese lea, aua lava foi le faanofogofieina o finagalo i lenei vaega o le aso. Ia pōuliuli lou tino, ae malamalama ou. O lo o outou faafofoga mai pea ia i le i faafiafiaga au faipese sui fifiloi ia ua lava foi a outou finagalo a o feagai ai ma galuega i lenei vaega o le aso. Ia e tainane foi pe afai o faigata ni mataupu o lo o feagai ma lou finagalo i lenei aso. Atonu o le isi lea vaega taua o pesepesega foi ma musika, ia e tau faa tuuitiitia ane ai ia le lavelaveai o vaega o lo o ma faafatiatamai o lenei aso ma ona tulaga e pei ona i ai. Faafetai tele lava i lau fetalaiga Vitao e tusa ai o le feiloai mai. Ia manuia foi fuafuaga e pei ona o lo o feagai ma lau tofa i lenei vaega o le aso. E faatalofa atu i le faatasi mai o le Afioga i le Laau na Fausia, lau Afioga Tanuvasa, Charlie Tanuvasa, ia malo le soifua manuia, ia faafetai le mafuta mai. Le gata i lea o le faafeiloai atu i le faatasi mai o le Susuga ia Iona Tana Laloulu. Malo le soifua manuia Iona, faafetai ai ua maea foi galuega sa galueaiina ai i lenei aso, ia tulaga e pei ona i ai foi le auaunaga. Ia, ae alo mai pea ia i le tatou fale ualesi ma ona polokalame, ia, ma fai ai se malologa o lenei aso. Faafetai tele lava i le faatasi mai. E faatalofa atu foi i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o Taualii Vaivai, e le gata i lea o le faatasi mai o le tamaitai ia Anakose, le foi la ua maua ua feiloai mai le tamaitai ia Aiga Autagavaga Vaialave. Faatalofa atu i lau fetalaiga Sofuaina faapea foi le susuga i le Faatonu, le faaganoina le saofaiga a lau tautua faasalalau, lau fale ualesi i le aai o California. Alofa lava, malo le soifua manuia. Ofo alofa atu foi i uso mafuta o Tausala Fiafia Global. Manuia tele le polokalame. God bless. Faafetai. Malo faafetai tele a aiga e tusa ai o le faatasi mai, e le gata i lea o le faafeiloai mai foi, ia, ma le paia o le atunuu o lo o mafuta mai i lenei taimi. Faafetai tele lava. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i le mafuta mai o le susuga ia Douglas Langford. Talofa lava. Malo le soifua manuia. Tala Peili, faamolemole lava IT pe mafai ona ta mai le pese sau ia, lau pele toatasi. Ia, o lo o usuina i le susuga ia Danny Leao, e au alofa ai mo le au mafuta. Ia, o le a tapena faapena i se taimi o muamua tala lou finagalo. Anakose, ua feiloai mai, sa ao faalalelei i lau fetalaiga Brother Soifuaina Setuasua, malo le tauatai ma le soifua manuia i lau fetalaiga. Ia atonu o lena ua uma ona momoli le viiga ma le faamanu i le tapaau i le lagi, aua se tatou ai i lenei afiafi i le auaunaga. Ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le saofaiga a le Soft, Susuga i le Faatonu Tuilaepa Faafetai Sua ma le Faletua, Susuga i Faafeagaiga ma o latou faletua, tamalii ma failauga, saoao ma le malosi o le aiga o le Atua ua mafuta ai i lenei afiafi. Malo, faafetai tele lava Ana e tusa ai o saunoaga matagofie. Lea ua faasopolia lava vaega eseese o lenei auaunaga i lau faafeiloai. Ia, momoli atu ai le agaga faafetai. O so matou manatu foi lea. Malo lava le soifua manuia. E le gata i lea, ia o le mafuta mai, ia i e le faigofie outou taimi, a ua ala ona faamata e faigofie, ia ona o lo outou manatu mai i le tautua vaivai a lenei foi auaunaga. Momoli atu ai le agaga faafetai tele lava. E faafeiloai atu foi le agaga faaaloalo ia Vaaiga Tupuola. Talofa lava Vaaiga, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Ia, e faapena foi ona faafeiloai ma faatalofa atu ia i le susuga ia Isitolo Lui, Malo fou Aokuso, talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia, faafetai i le faatasi mai foi i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia, i le talafatai o le taulaga i Long Beach nei. Malo faafetai. O lea ua 25 minute e tea ai nei le itula e 5. Ia, e pei ona fofogaina atu afa le itula e 5, tala mai lo tatou atunuu i Samoa, ae le gata i lea, o mea foi na tutupu i laufanua o lenei atunuu o Amerika. Ia, afa la le itula e 5, ia ona outou faafofoga mai lea i ai. Ia, ae o le pese lenei na talosagaina e le tamaitai ia Ana, a Tala Bailey, ia, usi mai loa i ai le faafofoga. Sauia o dila pele totasi na o filifilia. Alo alofa, olo alofa ma oe le mafai o na suia. Tingana tele, tingana tele tele mai o fau sosona. Ai tumau, o le mumu o le faamaoni e pei o le la. Seiloga, seiloga e mafulifuli mai o mauga. Pe iu, pe iu taua i lenei olaga. Auau le fua o le alofa. E agiagia pea i o taluga i aso uma. Sauia o dila pele totasi na o filifilia. Alo alofa, olo alofa ma oe le mafai o na suia. Tingana tele, tingana tele tele mai o fau sosona. Ai tumau, o le mumu o le faamaoni e pei o le la. Seiloga, seiloga e mafulifuli mai o mauga. Pe iu, pe iu taua i lenei olaga. Auau le fua o le alofa. E agiagia pea i o taluga i aso uma. Talofa lava, tala mai laufanua, o tala tomua, o le faalavelave na tupu i Pomona, e toalua na maliliu i Florida, toavalu tagata ua aafia i le coronavirus, ua faapena foi ona taofia o faigamalaga i le ea, atoa ai ma tala i taaloga. Ua maliua se tasi o taulealea sa faapena ona fana o ia a o malaga atu i lana taavale. O le itula e 7 i le afiafi i totonu o le aai o Pomona na tupu ai o lenei faalavelave. Ua maliu ai le avetaavale ma le tasi sa malaga ma ia, o lo o tautogofitia pea o ia la i le falemai i lenei lava vaitau. E toatele tagata sa faapena ona lipotiina le faalavelave i le ofisa o leoleo. Ua le gata la i le pāpā o le fana, a ua taia le taavale ma le laau. Na taunuu atu leoleo ma molimauina ai ua manunua i pulufana o i laua. Sa saunoa le Lutena faapea sa faanatinati atu o i laua i le falemai, ae paga lea, ua oo le tasi i togafitiga, ua maliu o le tasi. I le taimi la nei ua lipotia mai o lo o faapea o lo o tapunia pea le ala i le taimi nei se i fai pea lava suesuega ma tausaili leoleo i le mafuaaga o la lea faalavelave. O lo o galulue la le Ofisa o Leoleo ma le Ofisa Suesue i lenei mataupu o lo o faapena ona talosagaina i latou a i ai o se tasi na te silafia faamolemole valaau mai lo latou ofisa i le 909 620 2085. E toalua na maliliu i Florida. Ua faapena ona lipotia mai i totonu o le tatou lipoti e faapea o lenei faalavelave sa tupu mai i totonu o le Ekalesia i Florida. Sa maua mai le lipoti e faapea ona o lenei faalavelave sa sauni atu o le Ekalesia aua foi le maliu sa faapena ona fai i totonu o le falesa. Sa faapea ona auai ma leoleo i lea sauniga ma le puipuiga atoa o tagata atua uma lava sa faapena ona i ai. E 15 tausaga o le talavou, ae 47 tausaga o le tagata matua o i laua uma ua maliu. O le sui o le Ofisa o Leoleo na saunoa e faapea, sa afaina ai foi o nisi e toalua ua faapena ona togafitia ma ua tuuina atu i aiga. O le Ofisa o Leoleo sa latou ona i ai i lea faalavelave, sa iloa e i latou uma lava i masini i luga o poumoli, sa faapena ona puea i latou e 13 o polofana sa faapapaina. Le susuga i le faifeau o Lupo sa saunoa e faapea, na matou ofo tele ma nofonofo lava ma tautapena i lenei faalavelave, aua e tupu ai o le misa. O lea sa faapea ona matou ona valaau atu ai i le leoleo ina ia auai o i latou i le taimi lava o le totoe o aso o le sauniga. Na saunoa le alii leoleo e faapea na maea le sauniga matou ona tuua le lotoa o le ekalesia, a ua matou o tuua atu i auala e faatasi ai ma tiute fai. E toafa i latou sa tutū faatasi mai i le itu o le magaala i sisifo, o i latou nei e toafa na malilua faapena ai foi na ave atu ai i latou i le falemai ona o manua mitimiti ma tigaina i o latou nei tino. Na saunoa na le alii leoleo ia Walker e faapea, o lea o se mea fou lea i lenei aiga, talu mai faatolu foi ona valaauina o i latou i le tupu ai o faalavelave faamisa atoa ai foi ma faalavelave le maalofia. Ua toatolu nei tagata ua aafia i totonu o le coronavirus. O se tasi la o tama aoga i le Iunivesite o Boston Salter e faapea, o lenei talii sa malaga atu o ia i totonu o Wuhan i Saina e tusa ai ma le ripoti. Na toe malaga mai ai o ia i le aso 28 o Ianuari, sa ia ona asiasi atu i le falemai ina ia suesuena o ia o le tamaitai pasi o Jennifer Law o le ia foi o le Komesina Senia o le Soifua Maloloina Lautele sa ia ona faapea, O te faafetai lava i lea taulealea ona o lona manatu ina ia suesueina o ia. O lea sa faapea ai ona fai a matou suesuega ma ua maua ai e faamaonia ua aafia o ia i le coronavirus. O lo o faapea foi ona puipui le lautele o le Iunivesite e tusa ai ma lea faafitauli. Ua le gata la i le saogalemu o le toatele, ae faapea foi ma ia. Ua molimauina le atoatoa o lona malosi o lo o taofia pea lava o ia ina ia mautinoa ua mama ese mai o le faamai mai lona tino. I totonu o le Ofisa o le CDC na maua mai ai lenei ripoti e faapea, talu mai le aso Faraile 31 o Ianuari, e 241 o e mama'i sa nonofo vaavaaia i lalo o le vaavaaiga o le Ofisa i Setete e 36. E toa 114 i latou na suesueina e le o aafia, a 121 o lo o faatali pea lava le iuga o lo latou suesuega. Ua silia la i le 14,300 o tagata ua aafia i Saina ma le sili atu i le 300 o e ua maliliu. Ua 26 nei la atunuu ua aafia i lea faamai. O le manatu autu ia galulue faatasi o le WHO aua le aumai atoa faatasi i totonu ma le Commonwealth ina ia togafitia ma faaumatia o lea faamai. Ua faaleaogaina o faigamalaga a vaalele o le kamupani o le Delta Airline ma le American Airlines. O le sui o le kamupani vaalele na saunoa i le aso ananafi faapea, o le Delta Airline mo Saina ua taofia i le aso 2 o Fepuari seia oo atu i le ia Aperila i le aso 30. O le kamupani o le Airlines a le American e faapea, ua faapena foi ona taofia o matou faigamalaga mai le aso 31 Ianuari seia oo atu ia Mati i le aso 27. Ona ua uma la nei sa faapena ona faimalaga atu ai o nei kamupani vaalele o Beijing, o Chengdu, faapena foi ma Shanghai ua le faaaogaina. Ona o le pisia ma le malosi o lenei faamai, ua tatau ai ona taofia nei o faigamalaga seia tapena o lea faamai. E le o i ai foi gaoioiga i totonu o le tasi o nuu o Saina ona e faapea e le o manatu mamafa i latou i le sasao ma le tele o lenei faamai. O le tapenaga foi o nisi o nuu i tua i totonu lava o le Malo o Saina, e le malosi e vaivai lava. O ananafi o le aso pito e sili foi ona taua i totonu o Amerika sa faapena ona taaalo ai le San Francisco 49ers ma Kansas City Chiefs. Ia sa i ai foi le tele o toatele na molimauina o lenei taaloga pe tusa ma le 1,274,000 tagata na matamata i lea taaloga. O le iuga o le taaloga sa faapena ona manumalo ai o Kansas City Chiefs i le Super Bowl ae tulaga lua ai o San Francisco. E tolu la vaega o lo o suaili nei i totonu o le NFL, aua e tolu valaauina e sesē foi le valaau a le laufali i totonu o taaloga nei e tolu. O i totonu la le kolone atoa faapea o le NFL, o valaau uma nei e tolu ma faili ma le faapea foi ma le sikoa faaletauina lea sa faitaulia o lo o vaavaai totoa i totonu le kolona atoa o le NFL. Faapena foi le ripoti mai le Lakers, ia sauniuni foi le tatou au i le taaalo faatasi atu ai ma le Spurs, ia o le Clippers foi o lo o malolo i lenei vaitau, a o lo o tumau pea lava le Lakers i le numera tasi i totonu o le West Division. Ia o a tatou tala nā mai i Laufanua, o au nei o Fagalilo Samuelu Alapupa Tuavao Matafeo, Siufofoga o le Taeao Fou, USA Radio. Soifua ma ia manuia. Atonu o lena ua logo maua mai i la outou faafofogaaga ia tala foi o vaifanua o lenei atunuu, ia e pei ona fofogaina atu e le susuga i le faifeau ia Fagalilo Samuelu Alopopo Tuavao Matafeo. A faafeiloai ma faatalofa atu i nisi foi o le atunuu ua mafuta mai, e faatalofa atu ai i le faatasi mai o le susuga ia Tagaloa Sam Leota, e faapea foi le afioga ia Tuala Faapusa Retimanu. E le gata i lea o le faatalofa atu i le faatasi mai o le susuga ia Toa Samania, talofa lava uso, malo le soifua manuia. E faafeiloai foi ia Molimau Alai Niuatoa, susuga ia Mata Pulega Tamate, Lotu Mason Lemalu, e le gata i lea o le faafeiloai foi ia Kenese Setu o lo o faatasi mai. Mata Sopoaga, malo le soifua manuia, faafetai tele lava i le faatasi mai. Faafetai tele lava i lau Afioga Tuala e tusa ai o le feiloai mai. O lea ua toe 22 nei minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, o le a vavae foi foe, ta atu se tatou pese lea, ae maea, ia ona outou faafofoga lea i e tatou tala mai lo tatou atunuu i Samoa. Etele pito i lalo. Faatalofa atu ma faafeiloai i le paia maualuga o si o tatou atunuu o Samoa o mafai ona maua mai a tatou faasalalauga i luga o le siufofoga o le leitio o le taeao fou. Ia o lea foi ua tatou feiloai fiafia i le amataga o tiute ma faiva o lenei vaiaso. Manatu sa manuia galuega fai i le faaiuga o le vaiaso. Tatou te ave ai pea le faamua e momoli mea i Matautu Sa i le Atua ma Lona finagalo, manuia mea uma i Lona faatasi mai. Faafeiloai atu i le Pulega ma le Laulau o le tatou Leitio, malo lava le tauatai i tiute ma galuega o le a feagai ai. Ia alo maia o le nisi lenei o faaopoopoga o tatou tala mai Samoa. E tumu atu a tatou tala ua faamaonia mai e le Sooupu o le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta le taofia ai lea o ni alo i se toalua sa aooga i Saina ae ua toe taliu mai i Samoa nei. O le po o le Aso Toonai na se i mavae atu nei na taunuu mai ai i Faleolo i laua ia e toalua ma taofia ai loa i le falemai i Faleolo. Na faaalia e le o lo o taiulu i ai le falemai i Faleolo le Afioga Tagaloa Doctor Robert Thompson, sa faatino siaki masani lava a le soifua maloloina ma mautinoa ai e le o aafia i laua ia i se faamai o le corona. Peitai o tuutuuga lava ma aiaiga so o se tagatanuu lava a Samoa e malaga mai Saina e tatau lava ona taofia ma quarantine i le 14 aso e taofia ai le potu taofia i le falemai i Faleolo. Ua tofa ai nei latou ua taofia, le aofia ai ma Saina ia e toalua na malaga mai Saina. O lo o taofia foi ma mataitu i totonu o le 14 aso ona faatoa asia lea o latou aiga i Samoa nei. O lo o lipotia mai, e le o vaaia lava ni auga o lenei faamai i alii seila e toalua ia, peitai, ia o lo o uia lava ia tuutuuga ma aiaiga o le tatou Malo faapea ai foi ma le soifua maloloina. O le toe taliu mai la o fanau ia mai Saina, o lo o mautinoa ai e le Malo ma le Matagaluega o le Va i Fafo le soifua manuia uma lava o alo ma fanau o lo o sikolasipi ma aooga i totonu o Saina. O nisi o tala o le taeao analeila na maua ai se tino maliu o se tama i gatai o le afioaga o Fasitoo-uta. O ni tamaiti na agai e faatau i le faleoloa ae vaai ai le tino maliu o lenei tama i le apitagalu o tafeafea ai. Se i tulou lava le faafofogaaga a le atunuu, na faatopetope atu ia tamaiti ma logo lo la tina, ma faapea loa lea ona sootai atu i nisi o le aufaigaluega i le faleoloa o Toleafoa Faafisi. Na maua ai lea o le fesoasoani e auina mai ai le tino maliu o le tama i uta. Na molimauina e nisi o le afioaga o lenei tama e sau lava mai le afioaga o Faisitoo. O lea na auina atu ai loa i lona aiga ma lipotia ai i leoleo. E oo mai la i le taimi nei o Talafou e le i maua mai lava se faaaliga po o le a le mafuaaga o le maliu. Na molimauina e nisi o le afioaga o lenei tama e seasea lava ona vaaia lona tino i luga o le aualatele. E tele lava na nofonofo i lona fale. Na molimauina foi ua silia i le 60 ma ona tupu tausaga o le matua o lenei tama. O lo o faaauauina pea la suesuega a leoleo i lenei mataupu. O nisi o tala o le faaiuga o le vaiaso na faafeiloai aloaia ai e le Pulega o le Iunivesite Aoao o Samoa i Papaigalagala le latou Peresetene fou, le Afioga i le Alii Polofesa o Aiono Alec Ekeroma. Na muamua lava tu ma aganuu a le tatou atunuu e masani ai i feiloaiga. Sa faatinoina le ava o le feiloaiga ma patipatia ai galuega amata a le susuga i le Peresetene i ona tiute o le faaao o le Iunivesite. O le masina o Oketopa na faamaonia ai e le Kapeneta le tofiga fou o le Afioga Aiono peitai o le amataga o le masina nei e amata aloaia ai ona tiute. O le susuga i le Alii Polofesa o Aiono ua sui tulaga nei i le susuga Sui Asofou Soo lea sa ia tauaveina lenei tofiga i tausaga ua mavae. O nisi o tatou tala mai le Faamasinoga o le taeao analeila na toe valaauina ai i luma o le Faamasinoga le mataupu a alii e toalua o le susuga ia Malele Paulo faapea ai ma le ma'i Faioso Sione. O lenei valaauga e atofa ai se aso e iloiloina ai le talosaga e tatala ai i laua i tua, peitai na maua ai loa ma le avanoa e lipotia ai e Malele ma lana talosaga i luma o le faamasinoga se faafitauli o feagai ma ia, o le lē taliaina lea o ana talosaga e le pulega o le falepuipui i Tanumalala sona avanoa e alu ai e vaai se fomai i Motootua i lona ma'i o lo o i ai e maua i le toto maualuga. Ua molimau mai foi Malele e 5 aso e le o toe ai ona o ia e lē taumafa i se eni. Na ia talosagaina ai i luma o le afioga i le Faamasino Leiataua Darrell Clark. Na ia tali i le talosaga a le alii pagota. O lo o i ai lava avanoa e talosagaina ai pagota e vaai so o se fomai, ae na o ia lava lea o lo o teena ana talosaga i le pulega o le falepuipui. Ma e le o le taimi muamua foi lenei ua ia faalogo ai i talosaga a le susuga ia Malele. O lo o teena e laua ia e toalua o Malele ma Lemai o la moliaga e tasi, o le taupulepule lea e faaoo le oti i le afioga i le alii Palemia. O le masina la o Aukuso o le tausaga na tea atu nei na taofia ai i laua ia. O lea la ua faamanino mai nei e le Faamasinoga o le aso 17 o Fepuari ua faatulaga ina ia toe tulai ai laua ia i luma o le Faamasinoga i le tamaitai faamasino o Tafaimalo Tuala Warren pe taliaina le la talosaga e tatala ai laua i tua pe leai. O nisi o tatou tala i taaloga, o le Aso Toonai talu ai na faataunuuina ai le taitoafitu a le Iuni Lakapi Faaitumalo a le Apia Union. O lenei taamilosaga taitoafitu na faatinoina lea i le malae taalo o le Iuni Lakapi e Samoa i Tuanaimato, na auai uma i ai le tele o kalapu malolosi i totonu o le atunuu, ua latou faaaogaina ai lenei taamilosaga e tapenapena atu ai mo le taitoafitu faava o Malo a le kalapu a Malisi i le toe 2 vaiaso o lumanai. O le faaiuga la o lenei taamilosaga i le faaiuga o le vaiaso na sola ai mo taa ma le siamupini o le ipu autu ina ua malolo ai le aumalosi mai Salelologa le au a Tamauli. O ai o lenei taaloga o Mota'a e 19 o Tamauli e 12. O lea la ua toe vaaia le toe atoatoa mai o le malosi o le au a White mai Mota'a. Na faafetaia ai foi e le susuga i le alii kapiteni ma le au atoa o le taitoafitu a Mota'a ia alo ma fanau, le gata i le tapuaiga a le afioaga o Mota'a, ae faapea foi mai latou uma o lo o lagolagoina le latou au. Na faaalia foi e le pulega a le au lakapi a Mota'a le faigata o le latou taaloga ma faafetaia ia alo ma fanau mai Salelologa ona o le malosi foi o le latou taumafai mai. O lea la o le a maua lenei avanoa e tapena ai ma alo atu loa ia nisi o kalapu lautogia i totonu o le tatou atunuu aua ia tapenaga o le taaloga faava o Malo a le kalapu taalo a le Malisi. Ua toe 2 nei vaiaso ona faatinoina loa lea. O nisi o tatou tala ua faamaonia mai nei le faamanualia ai o nisi e toafa o le tatou au taitoafitu le e aofia ai ma le susuga ia Losi Filipo, le sa sui tulaga ia Alamanda Motuga ina ua faamanualia mai i Niu Sila. Faapea ai foi ma le susuga ia John Vaili, ua le mafai ona faaauauina nisi o taaloga ona o manuaga i le maea ai o le vae lea i Sini Ausetalia. E le i manuia la taumafaiga a alo ma fanau o le tatou atunuu i ana taaloga uma e 3 o le pulu, lea na malolo ai ia Farani, Argentina ma Aferika i Saute. Peitai na manumalo le tatou au iā Kenya i lana taaloga mulimuli e saili ai le tulaga 15. Ua toe see atu ai nei le tulaga o Samoa i le 13 mai le tulaga 12 lea sa i ai i le vaiaso na tea atu nei. O lo o talia ai nei la le toe taliu mai o le tatou au i ona laufanua i Samoa nei. O lo o matauina pea le malosi o le tatou au. O taaloga ia e 3 na taaalo ai i taaloga o le pulu, sa maua lava le avanoa e tatou te manumalo ai peitai. O le faatamala lava ma le tele o mea sese e tatau ai lava ona toe tapena ia ma toe silasila lelei le pulega o le tatou au aua le isi vae o lo o lumanai nei, ia lava le malologa ma tagatagai ai i mea sese na faia i lea taamilosaga na tuanai atu. O tapenaga masani lava i le tapena atu i ni taaloga tetele faapenei, e tatau ona aoga mai i mea sese sa faia i le isi taamilosaga ua tuanai, ia ono atu lea tapena atu aua ne i toe faia ni mea sese, ae le o le aveaveai ai lava o mea sese ma faaletonu ai ma le tatou au. Ia talosia ia ia aoga le taamilosaga a le Malisi e toe silasila ai le tatou pulega o le tatou au i se au lelei mo isi vae o lumanai. Ia ae soia ia o tatou ia na o ni manatu faivavale lava, ia ae pule lava le pulega o le tatou au i lana au. O le a faaiu atu ai foi mo tatou tala manuia tele lava lau tapuaiga Samoa, faasoifua ia ma ia manuia. Ia o lena foi ua momoli atu aua lau fita faafogafoga mai Samoa, ia, ia tala foi o mea sa tutupu i vaifanua o lo tatou atunuu. Ae le i faaauauina la le tatou polokalame, ia e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i le Afioga ia Taua Lalovi Tafua, ia tainane foi o le Susuga i le Alii Faifeau ia Fagalilo Samuelu Alepopo Tuavao Matafeo, ia e tusa ai foi o le gapatia aua le aoaoina, le tuufaatasia ma le fofogaina mai o tala e pei ona i ai pea le tatou auaunaga mo le faalauleleia o le faafofogaaga ma faamalieina ai ia le maitau mai a le tatou atunuu ia i tala o lo o tutupu e le gata o lenei atunuu, ia a o lo tatou atunuu foi i Samoa. Manuia tele fuafuaga o lo o feagai ai ma a ulua susuga ia i lenei foi vaega o le aso. Faafetai. O lea ua toe 6 minute e tea ai ona ta lea o le itula e 6. E faatalofa atu foi i nisi o le atunuu ua mafuta mai. Faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le susuga ia Ofa Mamoe, e le gata i lea o Mason Lemalu, Toa Lotu, ia, o le afioga ia Tuala Maria Blakelock, talofa lava. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Alofa le Suia, ia tautuana ma oe aua ne i suia le alofa. Ae faafetai tele lava. Ia, Nuuausala ui le Leagafa o lo o faapea mai, faamalosi Manu, tapuai lelei Samoa faamolemole, soia le faitio, ae tapuai mo lo tatou taumafai mo lo tatou saogalemu. Lo latou taumafai ma lo latou saogalemu. Faafetai mo le taua o le fua a si o tatou atunuu. Malo, faafetai ia te oe le faletua, ia, tusa ai foi o le faamalosiau aua lo tatou, si a tatou aulakapi, ia, e moni lelei lava le fautuaga. Ioe, e manatua foi e pei e galo i le au tapuai a tatou, ia le upu foi lea, e le o se tā ma se lavea. Ia e toe totogo foi malama. E pei lava ona i ai foi le maitau le tulaga o le taaloga lea, ia e pei lava o upu a toeaiina, o le taaloga e fitifiti. Ia, o le polo foi e pei lava ona fai atu se vaivaiga i le taimi ua mavae, e le lapokopoko le polo, e le mafai ona sau sao ia ita, ia, ae atonu e oo mai i inei, ia, ua fiti sao le polo i si o tatou au. E momoli atu ai le agaga faafetai ia te oe le faletua, Sala e tusa ai foi o lou finagalo faaalia. Faatalofa atu i le faletua ia Lotolelei Dorinda Tauanuu, malo le soifua manuia ia te oe le faletua, tina o le galuega. Ia, faafetai le faatasi mai. Ana Kose, e faapea mai lona finagalo, ua manaia le matou tau i inei, Mount Isa, Northern Queensland, Australia. Ua i ai le savili malu i nai taimi, ae o lo o maua pea le vevela i lea aso ma lea aso, 29 tikeri nei i le taeao i le 11:25. Ia, malo, faafetai. E alofa lava lo tatou Atua Ana. Na ua ogotia lo outou itulagi i le vevela o lenei foi vaitau. Ia, ae le tuulafoaiina e le Atua i tatou. O le mea sili lena ua i ai sina ea malu, ia, i le alafai mai foi i lenei aso fou ia te outou ma lo outou itulagi. Ae faafetai mo le finagalo e pei ona faaalia. E faafeiloai atu foi le agaga faaaloalo ia Fataima Teresa Aolele Iputau. Malo le soifua, faafetai le faatasi mai. Araisa Faia, malo le soifua manuia i lau fetalaiga soifuaina, malo le faamalosi. Faafeiloai atu foi i le IT, le Susuga i le Faatonu Tuilaepa Sua, manuia e auaunaga ma evaevaga i lenei po. Alofa atu, faafetai. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o King Lebron F. Loimata. Oi, malo. Le gata i lea o le susuga ia Heather Paopao, Taulapapa T. Korea, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia i lo outou paia. Ia faafetai tele lava i lo outou faatasi mai. Malo, malo Ana, faafetai, faafetai le lagolago mai foi ia i le faamalosiau aua ia tulaga mafatia foi o le tapuaiga. Sala foi na mafatia, leaga e i ai foi lava, e manatua foi le tatou aganuu ma le tatou gagana, e anoanoai lava upu e fetaui lava i so o se mea. E i ai le upu foi lea, e le sili le ta'i nai lo le tapuai. Ia, ou te manatuaina lava mea nei o taaloga, se i tainane ia la i totonu o se fale o fai ai ni fusuaga. Ia, o la i totonu o le maea tama taaalo o la e alu lava ia le faipele latou ia ma, ia, ae a ta vaai atu la i lalo i tagata tapuai, ia o lea e faapenei atu ai, olioli atu ai, ona o le faigata lena o le tapuaiga. Ioe, ae o le lavapapale lava ma le onosai. Ia, e moni ai foi, e faifai lava lelei, faifai lava nice, ioe, o tulaga lava na, ae a maua lava le le faa, le a le upu e fetaui i ai, a o tatou faatuatua ave la tatou lagolago i tama taaalo ma o tatou faatuatua i ai e mafai lava ona o latou faia se mea e sili ona lelei e faafiafia ai le tapuaiga. Ia, o lena. Aua a o tama ae peiseai e faalotolotolua le tapuaiga, ia atonu o le a le ae malo foi le latou tausinio. Ia, ae a loto tetele le au taaalo, ua matuai mafanafana foi lava ma faatuatua moni le au tapuai o tama ia e o i le malae, e le o o lava faatamaimai foi lea, e le o o faatamala. Ia, ona manuia lava lea o tulaga faapena. Fataimo Teresa o lo o faafeiloai mai, faafetai tele lava i le feiloai mai. Mataafafono o LMS, ia, faafetai tele lava i lea ua i ai le sui mai Hawaii, ia, i totonu o le tatou mafutaga i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Faafetai tele lava Mataafa. E faafeiloai atu foi ia Amata Vaoga, e le gata i lea o le susuga ia Kika Fogavini, o Onosi Onosi, talofa lava, malo le soifua, faafetai tele lava i lo outou faatasi mai. Ia, o le a vavae foi foe o le tatou mafutaga i lenei taimi, usi mai le faafofoga i se tatou pese, ia ina ua tea ai nei le itula e 6, ia i le minute e 1 o le pese na talosagaina e le tamaitai a Aiga, usi mai loa i ai le faafofoga a Aiga. I lilo mai. O lea ua 4 nei minute e tea ai nei le itula e 6. O lo o outou faafogafoga mai pea i faafiafiaga musika sui fefiloi ae le gata foi lea. Ia, pese foi e talosaga mai i ai o le paia foi o le aumafuta e tainane foi o tamaitai o Tausala Fiafia Global. Ia, momoli atu ai foi le agaga faafetai ona o lea foi vaega o le tatou mafutaga. Faatalofa atu i le faatasi mai o le uso ia Saipani Amituanai, malo le soifua manuia uso. Faafetai tele lava o lena e māualuga pea le aoina o le masina i le soifua. Ia, faafetai le faatasi mai. O tulaga e pei ona i ai tatou polokalame o le saafi o le faioa, o lo o tatou taumafai pea e molimoli atu aua la outou faafofogaaga. Ia, nai alagaupu foi e pei ua masani ai le faafofoga, ua matauina foi ua faaaogaina i talanoaga faasamanoa. Ia, ae o le agaga maualuga, ia, e toe faamanatu pea, e le gata i lea ina ia mautu le silafia i mafuaaga na tutupu ai alagaupu, ia ma taimi e faaaogaina ai, aua o le tele lava o alagaupu faigofie ia e taumafai e faamalamalama atu, ia i nisi foi e le o aumaua ia le silafia i tulaga ia, ia ma toe fagufagu atu ia i latou o lo o silafia. Ia ae pei e foliga mai ua avea foi le umi o soifua i atunuu ese mai mai lo tatou atunuu, ia e foliga mai ai pei ua galo, ua le manatua. Ia, o se i avatu la ni nai alagaupu foi e po o le a foi se silafia i ai, ia ona tatou talatalanoa ai lea i se taimi o muamua, ia pe a maea ona toe lalaga atu i so matou manatu e tau faalautele ai ia tala mai lo tatou atunuu, aemaise foi o mea na tutupu i lenei atunuu. E peiseai la o tatou alagaupu e i ai le tagata na text mai, ia, ona ou, e i ai le alagaupu o lo o fia malamalama ai. Ia, e ui lava foi ina o lenei lava alagaupu e tupuga mai se tala ua uma ona ou faamatalaina ma fesoasoani atu ai i luga o le tatou polokalame i le tausaga ua mavae. Ia, peitai ona o lo o faafogafoga mai la ia le uso e pei ona fesiligia ai le mafuaaga o le alagaupu lea. O le alagaupu lea e faapea, o lo o faaleo e nisi e tau nana fua le tetea ae manino le mata o le vai. Ioe. Ia, pe nana fua le tetea ae manino lava le mata o le vai. Atonu o lo o manatua lelei e nisi o le aumafuta i taimi ua mavae sa talanoaina ai. Ia, o le, ma le isi a tatou alagaupu lea e pei e faale faaaogaina tele i taimi o talanoaga. Ia, ae peiseai o le matau i ai ma le vaai i ai i suesuega foi ma le fesilisili foi i le aumatutua. Ia, e pei e foliga mai ai e fai si ogaoga o le alagaupu e pei e foliga mai o lo o faaaogaina tele e failauga i taimi o faatino ai foi le gagana tulafale, aemaise o le gagana faamatai. O le alagaupu la lea ua pafuga le a e pei o le faiva o Seugagogo, e po o le fetalaiga foi o Seugagogo. Ua pafuga le a e pei o le fetalaiga i le Seugagogo, ia po o le faiva o le Seugagogo. O nai alagaupu la na e mafaufauina foi e tatou te felafoai i ai i lenei taimi, ia pe afai foi o le a se matau i ai. A o se silafia foi e le atunuu. Ia pei lava la o le alagaupu muamua lena e nana fua le tetea ae manino lava le mata o le vai. Ia, atonu o lena e manatua lelei e nisi sa o tatou i ai i lena vaitau i le faamalamalamaina o le tala e pei ona tupuga mai ai le alagaupu lenei. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo, ia, i le o lo o faaaogaina le suafa lea o Maguki Poua, ia, faafetai tele lava Maguki Poua i le faatasi mai. E le gata i lea, ia o Maupulu Fata Asema Akeni. Ia malo faafetai tele lava. O tulaga la na, ia e, ae mo nisi faamatalaga o alagaupu, ia o le a tatou talatalanoa i ai i le taimi, i se taimi o muamua. Ae o le a se i ta atu foi la se isi a tatou pese lea, ia ona tatou toe mafaufau tasi ai lea i a tatou tala e pei ona momoli mai i lenei aso, ia ona tatou oo atu ai loa lea i le tatou polokalame o le Saafe o le Faioa. O lea ua 10 minute e tea ai nei le itula e 6. Simone Faafofoga. Molimoli atu pea aua la outou faafofogaaga Samoa, ia, e sui fifiloi foi a aga o faafiafiaga i lenei foi afiafi. Na sa outou faafofoga mai ia, i se tasi foi o fatuga faaleaganuu. E pei ona i ai le pese lena a le afioaga o Matautu Falelatai, ia, i tulaga foi o le fua Amerika Samoa e pei ona autovaa i ai afioaga e valaauina i le faamoemoe foi o le Faigamalo a Amerika Samoa i ona aso fiafia o le faamanatuina foi o lo latou foi sisigafua. O tulaga i tala o le nei atunuu ma mea o lo o tutupu ai, o lo o, o le isi lava lea vaega faigata ai lenei atunuu. A outou faafofoga i ai i se tala na tupu i le lotoifale o California, a o LA, i lona aai lena o Pomona. Ia, o lena na i ai se tagata na tagata valeina i luga o le ala. Tele lava faalavelave tutupu faapea. E le gata la o la e te sasao lava i totonu o lau taavale e te te i lava i lou le iloa o se mea. Aemaise lava la i latou o, o lo o aafia lo latou soifua i mea o kengi. A o le faalavelave la, e o e faatino o latou uiga ia feainai ma le fetauai i luga o nofoaga faitele. Aua ua tupu soo, ua tupu soo tele lea mea. E fana mai lava e le isi taavale le isi taavale. Ia e lelei la pe ana faapea o se taavale foi lea e i ai se tulaga faapena e tupu loa se faalavelave i le ave taavale, okomeki lava le tu o le taavale. Ia o, atonu o se tulaga lelei lena, pe au i ai le malamalama ma le silafia o inisinia o lo ma fale gaosi taavale. A o le faalavelave, ia, ona tupu lea o le faalavelave i le avetaavale lea ua fana mai e le isi taavale, ia ae anoanoai soifua o le a afaina ai i luga o, ia aemaise lava luga o le freeway, po o le motorway foi e pei ona taua e nisi o atunuu. E anoanoa ia faalavelave faapena e tutupu i Amerika nei. E le na o LA foi, e le na o California, vai panoa eseese, e pei o i ina e lama ai e tamaiti foi ia e o i gangs eseese, ia nisi foi o lo o latou sailia ma lamalama. Tulaga la faapena, lea la e pei ona lipotia mai e le susuga foi i le faifeau ia Fagalilo Samuelu, ia na tupu ai le faalavelave i le aai lea o Pomona i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei. Ia, faatasi ai la ma le faalavelave lava lea i mea o laau malosi po o fana, vaeane le faafofogaaga Samoa, ia i le sitete tonu lava lea sa fai ai le tauvaga, le faaiuga, le suega siamupini o le lakapi faa-Amerika. Na foi la e lipotia mai ai, ia o totonu foi lava o Ekalesia. E pei o le isi lea tulaga e atagia ai le ese foi lava o le fausiaina e le Atua o tatou tagata, ese nei atunuu, aua o tatou tagata peiseai e ala ona tupu le vevesi i totonu o Ekalesia, o tagata lolotu lava, pe a fai ni fono, ia po o ni tulaga faapena, ia, ae o tama la ia i inei, e le lava loa e le isi talavou po o le isi tagata ua anoanoai mea i le mafaufau a ua leai se fesoasoani o tulaga e atagia mai ai o lo o i ai nisi o lo o latalata i le soifua o lea tagata. Ia, e siliga loa i tulaga faapena. O le faaiuga lea na te faia. E faapea ona manatu ua le fiafia uma tagata uma ia te ia. Ia ona i ai lea o lana faaiuga lena, ia o le alu loa e faauma tagata ia e le fiafia ia ai. Ae ona o tulaga o tagata ua mama'i mafaufau. Lea foi la ua aafia ai le foi Ekalesia ia i ina i le state lena o Florida i le aai o Miami. Pei ona lipotia mai, ia, tulaga faapena, e talavou si alii, 15 tausaga. Ia, o le vaai atu lava i talavou faapea, ona o le Tulafono lava lea e pei e fai lava si maaleale o le Tulafono lea. Ae le mafai foi ona toe i ai se manatu o taitai o atunuu eseese o le lalolagi, o lea foi ua oo lava i le tatou atunuu le Tulafono lea, e faasaina ai le sauaina o tamaiti. Ia, o le Tulafono la lena ua avea ma auala e faaaogasese ai e le tamaitiiti lana aiatatau, ma ua manatu ane ai ia ia, ua le tatau ona toe aiaina ana faaiuga, ua avea o ia ma tagata matua. Ua tatau lava la ona ola toatasi ia lona olaga. Ia faatasi ai la ma tulaga o le, o le anoanoai foi o faafitauli tau talavou i lenei atunuu, e peiseai o i ina ua tutupu ai ni manatu e le aumaua ai se fesoasoani, ua musu e mafuta i tagata, ua musu e faalogo i ni fautuaga, ona ua alu ese mai matua ma aiga. Ia, o le tulaga la. O lo o laualuga ai foi la feteenaiga i totonu o lenei atunuu, e pei e se'i e, e, e tuuaia e le temokarasi ma i latou e lagolagoina lea pati, ia le faasaolotoina o le faatau o le auupega malosi po o le laau malosi. O lo o latou aumaia ai lava le issue lena o le gun violence. Ia, ae pepese mai foi ia, ia isi state o lo o lagolagoina ia, ia, ia tulaga ia e toe faamanatu mai ai i manatu o tagata o le atunuu lava lenei o Amerika, na maua lona saolotoga i le pulufana ma le laau malosi. O i taua na amata ai ona foufou mai lenei atunuu ma lona faigata i le amataga ona faapotopoto sitete lea e pei ona i ai i nei aso. Lea ua mafai ai ona tuufaatasi sitete e 52, ia ma ua maua ai foi ma le igoa o lenei atunuu. E le i mavae atu nei i le vaiaso lea na tea atu nei le lagolagoina e le isi sitete, Virginia, ia ia lo latou lava aiatatau ma faavae, ia, e le mafai ai ona soloia e se isi le umia o a latou laau malosi. E pei ona i ai le latou savali lena i totonu o le taulaga o Virginia. Ia, ua alu atu lava la le tagata e pei o se faaaliga fana, ma ua faatau ai i luga o le street ia laau malosi. Ia, o lo o feteenai lava la i, e, i tulaga na. Ae pau la ia, ia, ia le mea o lo o aumai e isi tagata, e le o le fana le mafuaaga. A teu lelei lava le fana ia i le mea o la e mautu ma, le, ma nana lilo ai, e, e leai lava se mea o le a savalivali mai lava le fana ia i fafo ma alu fai ia se tulaga faapea. Ae se i vagana, ua sese lona faaaogaina e le tagata, ua sese ona manatu, ua sese ana faaiuga, ua e mafua ai ona tutupu ia mea faapea. O le faafeiloai atu ia Pouli Poepoe Pesefea manaia. Malo, o lea foi la ua feiloai mai. Faafetai tele lava Pouli e tusa ai o lou finagalo e pei ona faaalia ma le faatasi mai. Anakose, ioe, manaia le fofogaina o le tatou mataupu e ogaoga tele le agalagaupu lea. E tau nanā fua le tetea ae manino lava o le mata o le vai. Sa e fofogaina mai le mataupu lea i le before Christmas last year. O le reminder, pei o se mea e lilo a se aiga po o se faalavelave patino i lea aiga ae mumusu e faaali ona o le embarrassment i totonu o va o le aiga ma le nuu. Po o se teine foi ua fanau sana pepe ona nanā lea ona o le fefe i matua ma le aiga. Pei la o lau faamalamalamaina i le taimi ua sola, sa faatusatusa i le tala ia Sina ma Fata. Sina ma Fata, I think. Pei la o le alagaupu lea e ave i ai, e nanā fua le tetea ae manino lava o le mata o le vai. Tuā pe e nanā i fea se mea lilo, ae aliali mai pea i se taimi o i luma. Ae le sao lea soifuaina ne i te i ua galo ia te au, ae atonu manaia le toe remind, remind us. Ia, ua lelei, faafetai, malo Ana, tusa ai o ioe mo'i lelei lava, o uiga na o upu a lo tatou atunuu, Ae o le a tatou oo atu lava i ai pe a oo i le taimi o le tatou saafi o le faioa. Ia, o tulaga na o faalavelave foi i mea tau laau malosi i totonu o lenei atunuu, ia, e le mafai lava ona vave uma ma foia i se tulaga e autasi uma i ai vaega ma tagatanuu o lenei atunuu. E le iloa po o a ni augatupulaga e to'a ai lea mataupu. Leaga o lo o tuuaia, o lo o tuuaia e le isi vaega le isi vaega i lo latou le faia o se iuga mautū e taofia ai le faatauina e pei o le faatauga o le falaoa, ia le laau malosi i totonu o, ia, ae o lo o aumai foi e le isi vaega ma le isi pati i totonu o lenei atunuu le manatu i le faavae. E faapea la ua uma ona taoto le faavae mai anamua i le 1776 ina ua tutoatasi lenei atunuu, ia ona toe iloilo lea. O le iloiloga faalua la lena e matua malosi lava. O lona uiga, ia, e le iloa po o a ni augatupulaga e toe talepe ai lea faavae, pe mafai foi ona talepe. E faafeiloai atu i le faatasi mai o faletua ia Soli Ulale. Malo le soifua manuia Soli, ia malo foi le galue i lenei aso. Ia, o le agaga faafetai ona o le taputapuai mai pea ia i tiute fai o le tatou auaunaga nei. Faafetai Fei e tusa ai o le feiloai mai, ia malo lava i le saunoaga e pei ona e saunoa i ai. Uelese Koria, Kolia, talofa lava. Malo faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia o nisi foi o tala o mea o lo o tutupu pea i lenei atunuu, ia o le aso ananafi, o se aso tumutumu lea i totonu o le stadium tele i Miami, i Florida, e pei ona fetaui ai au malolosi o le Super Bowl i lenei atunuu. O ananafi la na faaiuina ai le taamilosaga lena o le liki a le NFL, ia i le lakapi faa-Amerika. Na taaalo ai la le au mai Kansas City, ia ma le au foi o lenei setete o lo o aumai i le aai lena o San Francisco. Le au lena le 49, 49ers. O le au foi lena o sa tautua ma taalo ai se tasi foi o tamalii o le tatou atunuu i taimi ua mavae. O le afioga le, ia, le susuga ia Seiuli Jesse Sapolu. Ia, e pei ona taalo ai le au malosi lea a San Francisco i totonu o California. E tulaga ese foi tala foi o lea alo o le atunuu, lea foi tamalii o le atunuu, a o e faapea e faalima ona oo i le iuga lava o le taamilosaga atoa, o le faalima lea ona oo o le sueina o le au siamupini e faaigoa i inei o le Super Bowl. O le faalima la lea ona oo, e faafa ona pale mai, ia ona o lenei atunuu, e matuai lelei le tapenaga o le tauiina o le tagata ua sacrifice lona ola ma lona malosi i le taaloga, po o le a lava se mea e fai. E matuai lelei lava se taui o le tagata. E le gata o ni benefits e maua mai i lana konekarate o lo o taalo ai, ia, a o tulaga foi e fai e le faalapotopotoga o taaloga lakapi faa-Amerika i le atoa. A siamupini la le au, e tele faamanuiaga i ai, faatasi ai la ma le mama auro, e faailoga ai ia le le taalo lelei po o le taalo malosi ua iu ai ina pale i le tausinioga o se tagata, ia po o la, ma lana au foi. O le au la lea o le 49, e faalima na oo i le Super Bowl. Ae faafa le taimi na siamupini ai. I le taimi la, le taimi lena a o taalo la ia le tamalii lea o le tatou atunuu, Seiuli, Jesse Sapolu. E fa la mama a le tamaloa o la e fealuai mai. Ua litaea la se alii ina ua e faasao mai au Tuilaepa pe 20 tausaga o taalo ai le alii le au pe le i atoa 20. Ia o se taimi faapena, pei o le tulaga lena ua loa tausaga o na uma loa lana, lana kolisi, lana aoga i le Universite, alu loa i le 49, le au lea a San Francisco. E litaea ai lava i ina le alii. O le isi la lena vaega tautaua o, o le soifua taalo o, o Seiuli Jesse Sapolu, i ana mama ia e fa. E le faapea na maua le mama i le, i le 49ers a San Francisco, a, ae maua le isi mama i le au a le isi sitete, pe maua mai, e leai, e tasi lava le au, mai le amataga seia oo ina malolo litaea. E le gata foi la e, ia a o lo o toe, ona o tagata na lelei la latou tautua i le au lea a San Francisco, po o le au a lenei sitete o California, na latou lifiina i luga ia le tauleleia ma le maualuga o le, ia, o lena foi la e galue ai lava la ia le susuga o se tasi, aua e, o, o, o le isi itu logologoa foi o au a lenei atunuu, e tofu lava le tama taalo ma lona tulaga ma lana coach. E le pei o tatou e tasi lava le coach pe lua foi i le au atoa. A o Amerika la, e leai a faapea e te wingi, e i ai foi le coach o lau wingi. E le faapea foi e tasi se, se coach i, i, aua e taitoalua lava tagata, o nisi, o nisi tulaga e taitoalua ai tagata. E le faapea la e tasi le tagata, le coach ae lua tagata i ai. E leai, e tofu lava le, ae totogi uma. O le isi la lena vaega e tautaua ai foi le taaloga a lenei atunuu. Ia o la foi la ua, ua malolo litaea le susuga ia Seiuli. E peiseai o, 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 o le vaega lena o lo o galue ai, o lo o avea ma coach i nisi foi o, o tama taaalo o le au lea. O ananafi la, na faatoa toe pale ai ia San Francisco ma lana au lena o le 49ers, talu mai le 2012. Na oo ai foi i le, i le faaiuga o le suega siampini. Tala Bailey, o le mama a le tama taalo ma le mama a le toalua. Talofa e talofa, faafetai. Faafetai i le, i le faamanatu mai o le vaega. Ia, o le mea lava lea e lelei ai le tagata e follow up i mea faapea. A galo i le isi, ia a la e faamanatu mai e le isi. O le isi lena vaega, leaga e, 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 e faafetai foi i lenei atunuu, o lo o amanaia e lenei atunuu le galuega tapuai a le, a le faletua a le tama taalo. E, e ese le taua ma le, ma le mamao o le vaai a, a tagata foi o, o lo o taiulu i ai faalapotopotoga taalo a lenei atunuu. O le au siampini, ia, e, e le gata la na o le tagata sa tui le tino ma ofo le ola i le au taalo, ia, ae leaga la e tatau lava ona i ai foi ma sina vaega a le tagata sa, a, la se upu e feagai i ai, a le tagata sa faaogeoge le loto, a, e tatalo leleoa ai i lana tapuaiga. Sa tuu atu ai le loto atoa i le tatalo i le Atua, a le Atua alofa mai i si ou toalua aua ne i lavea tigaina i lea taaloga ma lea taaloga. Aemaise taimi o femalagaaiga. Leaga a, ia se faauta la i ai. Felelei atu ai i nei ia tama taaalo o California i le au lea San Francisco le 49er. E alu i le, i le sitete tau faaiuiu i le pito i saute sasae o lenei atunuu na fai ai le taamilosaga ananafi. O tulaga na, Ae faafetai ai foi i tala i le faamanatu mai i le tapuaiga. Ae o tulaga la na i le taaloga ananafi, sa i ai lava le manatu, ia ona e le malo uma ni auselua. E i ai lava le manatu o le a fiti le laki e toe oo ia le 49ers i le tulaga e pei ona i ai i tausaga ua mavae. E pei sa le manuia foi la latou taumafaiga i le 2012. Ia, a o ananafi la, e ta le afa o la e sili San Francisco. Lalata lava tulaga o ai, o se taaloga tausinio. Ia, ae peitai ane, ia, e pei lava o le vaega o lo o silafia uma e le au tapuai ma o le au lava e sao lana faataaloga o le polo ma solosolo manuia a latou fuafuaga e leai ni mea sese, ia o le au foi lena e i ai faamanuiaga. Ia, ona o tulaga e faapena o le taaloga e fitifiti. O le tala i le au lea ua siamupini nei i le Super Bowl a le NFL i lenei tausaga Amerika, 50 tausaga o lea faatoa toe oo lea i se Super Bowl, i le siamupini o le Super Bowl. Faatoa toe oo lea o se siamupini i le aai. Gata mai la latou siamupini i le 1969. Ia, o se tulaga, masalo e le i uma patia Kansas City i lenei aso, talu mai lava anapo. Ia, o tulaga matagofie na o le foi taaloga e pei ona fai ananafi. Anakose, sa tupu se faalavelave faapena o se tama ave taavale ona. Sa maliu ai la o nai tamaiti e toafa ma le isi toalua o lo o i le maota gasegase ona o ni manua matuia i olatino. O le tama lea sa lavevea ai tamaiti o lo o lokaina nei ona o le manslaughter murder and drinking drive killing four innocent children. E le o le taavale, ae o le mafaufau o le tagata e control-ina action on the road. Ia, talofa e. Ioe, e moni lelei, e leai foi lava se eseesega ma vaega e pei ona ou faamalamalamaina atu ma avatu ai se manatu vaivai. Ia, e tutupu lava faalavelave ona o le tagata i le lē faautauta lelei e faatonutonu ona lagona ma le faatautaiga o lona tino. Ioe, ae talofa e inaina aiga. Ia, e pei lava ona e faamaise, ia, lagolago i ai i le tulaga lea, ina ia maua se faamafanafanaga o mai faalavelave tutupu. O tala mai lo tatou atunuu, ia, o tulaga e pei ona aliali mai, ia, e pei la o lea ua maua i le faalogo. Atonu la e mo'i lava le faali'ali'a lea na maua mai foi i tala i le vaiaso ua mavae. Pei o lea na sau o la ua loka i totonu o le potu o le quarantine i totonu o le malae vaalele, suesue. Lea la ua aumai i le aso lenei, ia e moni lava la o la ua faamaonia mai ona ua ave i ai le faatonuga a le Taitai o le atunuu. O le tali foi la i lau fesili anakose, pe i ai se falemai i totonu o le malae vaalele. Ia, ma le agaga faaaloalo vaeane le faafofogaaga a le atunuu, e leai, leai se falemai. Ae peiseai o le Matagaluega lena a le quarantine, ia, e pei lava o atunuu uma, e tatau lava ona i ai ni vaega faapitoa faapea i totonu o malae vaalele, ia, i e le gata o malae vaalele a o uafu, ia e ono suesueina ai vaega faapea ma taofiaina ai, ia, ina ia mau manino ma mautinoa. Ia, a e tusa e le gata la o le faatinoina o galuega a le Matagaluega, a o lo o galulue faatasi foi ma soifua maloloina o le atunuu ma le, e faapena foi la le tatou atunuu. Lea la e aliali mai, o Tulafono lava ia a le Matagaluega, ia, e 14 aso. O lona uiga, e 14 aso o le a taofia ai alo o le atunuu na aotauina ma aooga i Saina, ia, i mataupu eseese na malaga ai mo aoaoga. Ia, o lea la o le a, ae o se tala e faafiafia ai le loto pe afai e moni le tala na o lo o laualuga i manatu o i latou suesue, e pei e foliga mai e leai se e leai ni uiga e ono aliali mai ua feaveaiina e nei tagata Samoa sa aooga i Saina ia le siama o le coronavirus. Ia, o se tala lelei lena e fua ina ia muta ai ma aua lava ne i oo atu se siama i lo tatou atunuu. Pei foi la ona lipotia i tala a Amerika ia i lenei aso, ia, o le tagata na alu i Saina e galue ma aoga ai, lea ua foi mai, ia e faafetai o lana alu sao lava ia i le falemai. Maua ai ua aafia i le siama o le faamai. Ia, ma o la foi la ua... Ia, ae e faafetai la pe afai ua i ai se faamaoniaga, ia, e i le leai o se o ni uiga vaaia e aliali mai ai ua pesia nei alo o le atunuu na aooga i Saina. Talofa atu ia Aniseto Vaifale, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai le i le faatasi mai. O isi tulaga e pei ona i ai i le tala o le tatou atunuu, ia, o mea o faalavelave tutupu, e le fou foi se tagata e maua o ua maliu ia ma tafetafea i gataifale o afioaga taitasi. Ia e pei foi la ona i ai lea tamā matua, 60+ tausaga e pei ona faaalia, ia na maua ua maliu, tafeafea i le sami. Ia o, e moni lava e le fou, ae a manatu i ai i le mafuaaga o le maliu, ia o se tulaga sili lea ona faanoanoa, aua e le tatau i se tagata e tele se masalosalo i ai i le tulaga lea. Pe aisea lava, afai ua aumai se lipoti mai aiga ma le nuu, e le o se tagata e fiafia e fealuai, nofonofo lava ia i lona fale, ia a le maua atu e tafeafea mai le sami. Ia, e misitelio la le tulaga lena, e na o le Atua na te silafia. Ae atonu foi e le o i ai ni molimau mulimuli i se na gata na mulimuli vaai i le toeaina lenei ua agai i le gataifale, ia, po o a ni tulaga e tutupu ai. Ae e masalomia, ia, po o le toeaina e i ai sona mai faapitoa e ina ne i alu e auau i le sami ma faamalu ai ae oso faafuasei ai le gasegase fua ina maliu. Aua ana faapea e tagata valeina ia e sau lava i le tatou tala i le aso. Ia peitai ane, ia e le o manino mai le mafuaaga o le maliu ai. O lena ua malemo, ae o tua atu la o le malemo, pe na faapei ona malemo. E na o le Atua la e silafia lena tulaga, ia faatasi ai ma le tagata ua maliu. Ia, o isi a tatou tala mai lo tatou atunuu, ia, o taamilosaga o taaloga, aloalo atu le sagato malisi le, i le latou taamilosaga lena e pei ona masani ai i lea tausaga ma lea tausaga, o le taamilosaga a le Taitoafitu a Sagato Malisi. O le taamilosaga foi lena e toatele lava ni tagata lauiloa o le lakapi i Niu Sila, Ausetalia, e malaga i lo tatou atunuu. E foi la ua fai ai se malologa a le tatou Taitoafitu, ia ae se i faatino le taamilosaga lea a Sagato Iosefo, le Aua Malisi, ia, i le latou Taitoafitu lea, ia atonu e maua mai ai foi nisi lelei mo le faatinoina o le isi vae o le taamilosaga. E pei la ona lipotia mai, ia ua uma vae lua, e taitasi malo o le tatou atunuu. Tasi le malo i Hamilton, Niu Sila, e tasi le malo i Sini, ia, ae e pei e foliga mai o lo o aumai lava le tala, o lo o malolosi le au. Ia ae o le isi lava lena tulaga e ono le faamanuiaina ai le malosi, ona e atonu la o lena e malosi, ia ae o le faaaogasese la o le malosi a le tele o mea sese e aliali mai i totonu o le taaloga, ia e mafua ai ona malolo. Ia ae atonu ua aoga foi le malologa lea, ia o le a toe timata ai le upega, ia toe fotufotuai mo isi vaega o le taamilosaga. E faatasi ai la ma nai tama taaalo na ua lipotia mai le lavevea, ia talosia ia ia toe foi i lo latou malosi e pei ona masani ai, ia aua le faaauauina o le taamilosaga i lenei tausaga. Ia, peiseai o tatou tala na mai lo tatou atunuu, o lea ua 15 minute e tea ai nei le itula e 6. E faatalofa atu ia Hana Ann Toalepaialii, e le gata i lea o Sigalu Ioane, ia, Talapeili ma lona finagalo Saalelei o Kansas, Oklahoma, Missouri, pei o sekeke ngā o lo o latou celebrate ina le au a le Chiefs. Ioe, e faapena. O lou faitau i le faamanuiaga ma le Peresetene i le taeao analeila, ave ai lana, ia, lana faamanuiaga i le alii pule o le au, ia, ma lona au aiga, faatasi ai la ma le susuga i le alii coach, ia, ma le pulega atoa a le au. Ia, e pei la na amata o taua e le susuga ia Donald Trump ia le au o le Chiefs mai Kansas City. Ia, ae faaiu ane ia le faamanuiaga a le alii, ia ua taua ai Missouri. Ia, e le taufailaga atu a le au supporters a le Democratic, pe ua fai ia ulaga i se Peresetene, ia e toe alu lelei koe sakaki lana geography, ina ia iloa ai le. Ia, a o le faalavelave, o fea la e tu ai Kansas City? Ioe. E leai se eseesega mai tatou i nei. O le au a le 49ers e mai tonu o le aai o San Francisco. Ia, o San Francisco, ia i totonu o le state o California. Ia, e leaga e faapena le faitauina o tulaga o mea. Ae faafetai tele lava tala e tusa ai o lou finagalo faaalia. Le Afioga ia Galumalemana Sasalu Taituave Esau, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. E le gata i lea, ua mafuta mai foi Sione Timoteo Faulafo, faatalofa atu i le faatasi mai Sione, malo le soifua manuia. Ia, o le a tovā foi foe o le tatou mafutaga ma le, ia, i le pese lea, ia, ona tatou oo atu loa lea i le tatou polokalame o le Saa Felafai'oa. E magaia foi o le ola peaga tusa o maloko o tagata ua kolokolo mai ai foi ma le kaugata o le soifuaga. Le iloa o le mea a fai ke le suiga fou ua e mai sauloa ka faakalofa se. le kupu e faapea o e aga auauna. Ua lau o le iei ma le gawa i loa ku ai lo vaavaa. Ae le se i mafaufau le ka o vale au makua. Ua ma o se fautuaga ae kua pe i ou autafa. Fai ai lo filifiliga e pule le kama le lo matua. Auā o le faikala e kele lava soga aafiaga. Silisili aku loga figa i lo o le sasa i le papakua. Se kula ia lo muku faikala. O anga pea o e fai e le maua ai sau mea o gaga le kaualea. Ma le faalumaiga. Faaoso e le laulau faiva ai tigaiga i ou foliga. Se kula ia lo muku faikala. O anga pea o e fai e le maua ai sau mea o gaga le kaualea. Ma le faalumaiga. Faaoso e le laulau faiva ai tigaiga i ou foliga. Se kula ia lo muku faikala. O anga pea o e fai e le maua ai sau mea o gaga le kaualea. Ma le faalumaiga. Faaoso e le laulau faiva ai tigaiga i ou foliga. Faaoso e le laulau faiva ai tigaiga i ou foliga. Ia, o lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, o lo o outou faafogafoga mai pea i tatou faafiafiaga o musika soe fefiloi i lenei foi vaega o le tautua alofa le Ualesi o le Siufofoga o le Taeao Fou i le talafatai o le taulaga o Long Beach, LA, California nei. O tulaga o le tatou polokalame o le saafi o le faioa. E peiseai o lo o talatalanoa atu ai i nai alagaupu faigofie. O alagaupu ua mafai ona faaaogaina i talanoaga faasamanoa. E le gata foi i lea, ia o nisi foi o alagaupu e fia avatu i ai ni fautuaga. E pei la o le tatou alagaupu lena muamua e pei ona ou faamatalaina atu i le taimi ua mavae, e nana fua le tetea, ae manino lava le mata o le vai. Ia, ina ne i avea ma lape o lenei auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ona e peiseai ua tautalagia soo foi ia lenei tala, ona i ai lea o le popolega, ia, e ina ne i fuatiaina ma faitioina lenei auaunaga. Ia ae i ai le manatu maualuga, o le a avea foi ma ala e faafiafiaina ai le paia o le afioaga, ona o le ae pise o le o le itu lena e iloa ai le lē mafai ona i ai se manatu o lenei auaunaga e taotaomia ia tala o le tatou atunuu na tupuga mai i le tupua ma le laoai o le afioaga paia. Ae ona o nisi lava foi o tulaga i e pei ona i ai nisi o ia o nisi lava foi e le i maua mai ma o latou faafofogaina mai ia tulaga na i ai le taumafaiga i le taimi ua mavae. Ia peiseai o o le mafuaaga la lena ua toe aumai ai. O le alagaupu la lena e nana fua le tetea ae manino lava le mata o le vai. Ia e faapai atu ai i le agaga faaaloalo i le paia o le afioaga, E faigata foi le tupua ma le laoai, o le a tautalagia pea ona o tapu o le laueleele. Ia, e faamalulu atu ai i le Falefa o Taua ma le Faavaoga, Suasua ma ia tainane foi le afio o Ili ma Vaitoe, ia tainane le paia o le Lealuga ma le lautelega o le mamalu aua Sa Taua. Ia, e faapai atu ai i le agaga faaaloalo ona o tala foi o le vavau o le atunuu na tupuga mai ou eleele ma le tupua ma le laoai, ia o le a toe tautalagia e le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia ona o nisi lava foi o le atunuu o lo o silisili pea i ia tulaga. E faatalofa atu i le faatasi mai o Dave Seu Falemua, e le gata i lea o Vai Tumoe, malo lava le soifua manuia. O le ulugalii, o le alagaupu lea e nana fua le tetea ae manino le mata o le vai. O le ulugalii o le tane e sau i le afioaga o Vailele ma Fagalii i ona po anamua. A o tasi afioaga. E faapea la o le susuga ia Tutu po o Tutu, o le alo o o le alo o se tasi foi o matai iloga i totonu o le afioaga. Ia, e na usu i le tamaitai o le afioaga i Sataua. Lena la e maua ai la la fanau lena. O lenei foi tala, e tele lava ni alagaupu a le atunuu na maua ai. O tagata foi o lo o i totonu o le tala lenei, na maua ai nisi aiga iloga ma tagata totoa o lo tatou atunuu. Leaga e e le gata ai le tala i i ina ua aliali le tetea. E lautele lava le faamatalaga o le tala, ae o le a taumafai pea ia ona o le utiuti o le tatou taimi e faamatala atu le mafuaaga. Ia, e faapea o le alii lena o Tutu, e, o le alo o Pulemagafa i ina i le afioaga o Fagalii ma Vailele. Ia, na usu atu i le tamaitai o le afioaga o Sataua e suafa ia Faaifoga. Ia, ua loa aso o mafuta ia Tutu ma Faaifoga, po o Tutu ma Faaifoga. Faatalofa ma faafeiloai atu ia Maria Fatima Levale. Talofa lava Maria, malo lava le soifua, malo le pale i feau o lenei aso. Ia, faafetai tele le faatasi mai. Ana Kose, fetalai ia lau fetalaiga soifuaina o le a le afaina, talofa e. Lea ae alo lau fetalaiga i le toe faamalamalama o le tatou mataupu ma lou faaaloalo lava. Faafetai, faafetai Ana. Luisa Faamausili, ia, malo le soifua manuia. Faafetai tele lava Luisa. E le gata i lea o Violina Brown, talofa Lina, malo le soifua manuia. Faafetai tele lava i le faatasi mai. Manuia tele lenei afiafi. Ia peiseai la o tulaga na i le mafutaga a Tutu ma Faaifoga. O le alii lea o Tutu, ia, ma lana manamea ia Faaifoga. Ua fai si loa aso e le alo ia le siulugalii o le la mafutaga. A o la faiva e masani ona agai i le gataifale, e fagogota, saili mai se i'a aua ia le aiga, e ui lava ina ausage ma toaitiiti. Ia, ae ua tele foi aso o mafatia le finagalo o le tamaitai ia Faaifoga i le fia maua o sana tama. A alu la faiva o le o Tutu ma Faaifoga, ia ae e manatua lelei, ia o luga lava ia o le sami e tele ina, e le na o tagata soifua e fagogota ai. E faapena foi ia nisi vaega o le foafoaga a le Atua, e pei o manu. Ia, e vaaia lava la e le tamaitai lea o faaifoga, ia le felelei ane o gogo, o tavae, e papae ma foi nale i o latou tino. Ia, oo loa i le isi aso ua o foi e fagogota e faapea mafaufauga ma manaoga o le tamaitai, e, ua papae aulelei mananaia mai nei manu, talosia ia ia maua sata tama i se aso e fanau mai e paepae ma pei o nei manu. O le saafiafiga lena o faaifoga. Ae mulimuli ane, ua faamanuiaina le aiga o Tūtū ma Faaifoga. Ua ma'i tagata le tinā o le aiga. Ia, e fanau ane le teineitiiti, e paepae mā. Ua taunuu ai lava la ia le saafi a Faaifoga ma le manaonao ina ia maua sana tama e paepae mā e pei o, pei o manu ia e felelei mai pe a alu le la faiva. Ia o lena la. A o le paepae la lea o le teine, e le paepae foi lele ona o le o se isi na sau mai Samoa o kaugauli ae alu atu i Niu Sila te i ua paepae ai. Leai o le paepae lena lea e tau e tatou o le tetea. Ua feiloai mai le tamaitai ia Vaitumoe afiafi olioli soifua laulelei lau susuga soifua. Faapea foi le Master IT, talofa atu foi i le mamalu o le au faafofoga. Malo le sopo mai, viia Iesu. Ia, faafetai, faafetai tele lava Vai. Momoli atu foi le agaga faafetai i le feiloai mai o le faletua ia Violina Brown. Ia, manuia tele lava le afiafi. Alolofa atu le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O tulaga la na, ua faifai la le fiafia o Tūtū ma Faaifoga ua maua le la tama, ua tali foi le manao o Faaifoga ina ia paepae le la tama. Ae mulimuli ane, ua toe atuatu vale o la manatu, leaga o le a ese ai lava le lanu o le la tama mai tamaiti o le nuu, ona fefefe ai loa lea. Ia ona tonu loa lea ia i laua, o le a ave le teine e vaai se nofoaga i uta i le vao e nana ai. Ia ua maua le nofoaga, se nofoaga lelei ua filifilia e le ulugalii. O se nofoaga foi e i ai ia se faitotoa e ono pupuni ai. O le ana e alu i lalo, e faapea e lelei le pae maa i totonu. E pei ona na fai ai se galuega a se tagata e paepae lelei maa. E i ai foi ma le vai, manino lelei le vai, magalo. Ia, ma e lauoneone ia le isi pito o le... Ia, ae i ai la le maa po o se papa e le tele, e le tele tele, e pupuni ai la le gutu o le ana. O lea la na filifilia ai loa e Tūtū ma Faaifoga ia le ana lea o le a tuu ai le la tama tetea. Ia ona fai lava lea faapena, ua matua le teine ona ave loa lea i uta, tuu ai. E momoli lava la ia le, ia le taumafataga a le... Ia ona o na ona pou, a aulelei ma paepae se teine, ma matagofie i le vaai, e faaigoa o Sina. Ioe. E peiseai o le suafa taatele lea i le atu Samoa i na ona po i le itupa o tamaitai. O i ina la ua ave Sina lea tetea e tuu ai e nana ai. Ia ua faifai lava ua toe faamanuiaina le aiga, ua fanau mai le tama. Ia ona tupu ae foi, o na ona po e leai ni aoga, matua. E aoga lava le tagata ia i taleni e foai e le Atua, ae tainane foi o mea e faaaoga i ai lona malosi. O le faiva la o le alii, o le alu e selepaa, ia, o na aso i le tamaoaiga o le siosiomaga o le atunuu i mea o le foafoaga. E faapea le tala e le o paa laiti foi lea e le na o le matafaga e tataa ai, Ae oo lava i uta i le laueleele. Ia o le faiva la lena o le Alii. E leai se igoa. Faatoa maua lava lona igoa ina ua maua lona faiva e faaaoga i ai lona malosi. Ia ma ua matauina la e le ulugalii, e mau tele le faiva o le tama pe a alu. Ia ona fai loa lea o lona, o lona titi, ia, e pei o, ua fai faatiti ia, ia, ia ana ola e, ia tama'i ola e lalaga e lona tinā, ia ua nonoa i lona sulugatiti. A. Ia lena la ua maua ai loa la ma le igoa ua faaigoa ai e tagata o le nuu ia, ia le tama, o Fetiitiola. A. E pei e fetiitii ai ola. A. Ola ia e lalaga i, e tuu ai ni mea pei o ola e faaaoga i le faiva. O i ina la na maua ai le igoa o le tama. O faifai la le faiva o le alii, ae o le faalavelave ma le sasi o le ulugalii, o le lē tauina ia Fetiitiola, e i ai se isi o le la fanau, o sona tuafafine, e faapei ona foliga. Ua e le o maua i tala tuufaasolo ma tala tuugutu ma tala tuutaliga pe aisea lava na le tauina ai e le ulugalii. Po o le mafuaaga o le galo, ia po o le mumusu foi i te i ua faapea le tama a mea e pepelo. Ia, o le le tauina la o le tulaga lea, na iu ai lava ina au i uta i le ana o lo o nā ai le tetea, ia le faiva o Fetiitiola. O le tago atu la a Fetiitiola e tuutuu atu i lalo lana mailei paa, e faalogo atu Fetiitiola ua pei ua seisei foi la, ua malo. Ae o le manatu foi la ia o sina tetea lea i lalo o le ana, ua e faapena le momoliga atuga o lana meaai e lona tinā. E nonoa le meaai e nonoa i le manoa le meaai, ona tuutuu ai lea i lalo o le ana. Ona sau lea o le tamaitai tatala ese le, ia lana meaai o lea aso, ia ae toe alu le loomatua ma le maea, ma le manoa. Ia o manoa i na ona po e le ni manoa foi e faatau i ni faleoloa. O maea e fili i mea o aa o laau. Ia, o i ina. Tulaga la na e te'i la ia Fetiitiola i le faalogo atu pei ua seisei lana, lana mailei paa. A o lea e faapea ia le tamaitai o Sina, Ue, o lea foi ua toe maua le isi au meaai. Ona alu atu loa lea o Sina taumafai e toso i lalo. A, faalogo atu la Fetiitiola, e malosi tele le toso a le paa lea. A, o le manumanu la o Fetiitiola i motu lana, lana mailei, lana, na ala ai ona tago atu ae see ese le papa lea e tapuni ai le gutu o le ana i le isi itu, ona oso loa lea i lalo. Ia ma le ke'i o le tamaitai i le vaai atu, e leai e i ai la nisi tagata. E pau lava le tagata lea e vaai i ai le teine i aso uma, ua na o lona tinā. Ia ua te'i foi la le tama ia i le vaai atu, a lea o le matuai beautiful la o le paa lea na se'i ai lana. O le te'i la o le teine, ia, na alu ai laatoa. Alu atu loa oso i lalo i le vai lea, lona vai taele lea i totonu o le ana. A o le faalavelave, ua oso lava Maulu i ai, ae leaga e manino le vai. O la e iloa lelei atu lava e Fetiitiola ia le faapuga mai a Sina i totonu o le vai. E pei la, ina e tupuga mai ai le alagaupu lea. E nanā fua le tetea, ae manino lava le mata o le vai. Ona na oso lava ia Sina i totonu ma le manatu e liloa mai ia. Ia le faalavelave, e fai lava si manino o le vai. E tai pei faia la ona silafia tulaga uma i mea o vai ua le o toe toe tau faamatalaina lea tulaga. O i ina la na feseai ai le fanau a Tūtū ma Faaifoga. Ia o suiga o le faiva o le tama, e fai o le tuai atu, ua tai po lava e le ae atu le selegapaa, ia, ae a alu atu foi le faiva, ua tau leai ni paa. O i ina la na masalosalo ai le ulugalii, e faifai lava le tama lenei ai ua Ua tau le tama lenei i lona tuafafine i uta i le ana. Ia ona saili loa lea. Mulimuli ane, e sao lelei ia. Ae iloa ane, ia, ua tautuaupega se togafiti, ona ua ua iloa e le tamaitai le alii, ua iloa foi e le alii le tamaitai, ia ma ua ma'i tautagata sina. Ia o le tulaga la lena. E toe tau fofo alamea ane le mea, le faafitauli ua tupu, a ua tautuaupega, ua fai lava si tuai. O le mafuaaga la lena, na toe tuli mai ai e Tūtū lona atalii lea o Fetiitiola, e sau e nofo i i lona aiga i, i Tumua po o Upolu, i i le afioaga o Fagalii ma Vailele. Faapea la le faamatalaga, ia, e le gata o i le tupuaga o se tasi foi o toa tautaua o le atunuu na mafua ai ona ai mea vela lo tatou atunuu. Ia, ae i ai foi le tala faa-Samoa na mafua ai ona oo ia tagata Samoa i Hawaii. E pei la a saili atu le faamaoniga o le tala lea i tagata Hawaii, e faaletalitonuina e tagata Hawaii, ona e i ai lo latou manatu, e leai o latou lava e tupuga mai lava o latou tagata iā latou lava ia. E i ai foi a latou tala tuu ma a latou foi tala o le vavau i mea e e tupuga mai ai o latou tagata. Ia ae peitai ane, ia, e faalelagolagoina ai la le mau lea. Ae e, o le faamatalaga i le tala lea, na leaga e, e, o le tama o Fetiitiola, na tupuga mai ai le tagata e goia Talaga. O Talaga la, na tupuga mai ai le tagata e goia Tietie a Talaga. O le mafuaaga o le igoa o le alii, e faapea, a alu lava Talaga i se mea, e faatietie ai ia lona atalii i lona ua, vaeane le faafofogaaga. E peiseai la o i ina, na faaumi ai la e le tagata o le nuu, ia ma maua ai la le igoa o le toa tautaua lena i Vailele, o Tietie a Talaga. O le tala, o le tama lea na mafua ai ona ai mea vela le atunuu. O ona po ua mavae, sa le maua i Samoa ni afi e faavela ai a latou tausami ma a latou taumafa. Ae na o le sauai nai i i eleele o le nuu o Vailele i uta, ia, o i ina sa fai ma galo i ai le toeaina o Talaga i lea aso ma lea aso. Ia, o le umi lena o le tala. E tele naua le tala, ae pei ua otooto atu nai vaega na, ona o le fia manino lava ia, i le tulaga na mafua ai le alagaupu lea, e nana fua le tetea, ae manino lava le mata o le vai. Ona o le taumafai o le tama o Fetiitiola, ia, e tosotoso atu lana mailei paa, ua faalogo atu pe ua aina foi lea. Ia, a o lea foi e taumafai atu Sina e toso atu ia le manoa i lalo, ma lona manatu, ua toe momoli atu se isi ana meaai. Ia, o le tulaga la lena, o le popole la o le alii ina ne i motu lana mailei paa, lena na oso ai lava i lalo ina ua ma fetuunai fetuunai e le alii ua see ese le papa na pupuni ai le gutu o le ana. Ia na maua loa lea o le avanoa e oso ai i lalo. Ia ua tei la le tamaitai i le oso atu, e leai e ese lea tagata, e le o lona tinā. Auā na o lona tinā e vaai i ai aso uma i le momoliga atuga o lana meaai. Ia na lou loa lea oso faakupo'o i lalo o le vai e lafi ai. Ia ae manino nei, e leai e le lilo, ona e manino lava le vaai atu agai i le vai. E pei i ina e tupuga mai ai le alagaupu lea. Nana fua le tetea, ae manino lava le mata o le vai. O lona faaaogaina lena, lea na maua mai e le tamaitai o Ana. Vai Tumoe song request please. Loimata o le fiafia, ia se i uma le tatou polokalame vai. O tulaga la na, o le o se agasala foi lea, po o se mea na fai e le lelei, ae ua taumafai e ufiufi ona o le upu faa-Peretania lea na faaaogaina mai e Ana o le embarrassment, a, ua e le gata o le mamā, ae ua fefefe. A, aua ne i aliali i luga leaga e le gata i te ua faasala e le nuu, pe inosia ai foi e tagata o le nuu. Ia, ona tele lava lea o ni mea leaga e oo atu i le aiga. E pei la o lona faaaogaina lena ma lona faauigaina. Ia, o vaega na, o upu e ave ai e le gata o se faamafanafanaga e timai ai, tapena se aumalaga, ia, omai e gao, ia tautuana ma outou la outou amio. O le a lava le mea e tupu i o, ia, ia ava lelei ma faalogo i matai o le nuu lena tou te malaga. Outou foi matai, o a mea e tutupu i o, aua le gagaaga le ketea aua e manino lava le mata o le vai. E pei o upu faapena, o le faaaogaina lena o upu. O se upu e tautalagia ai ni tulaga maaleale o le a le mafai ona faailoa. Ae o le faatasi mai o nisi o le atunuu. Tuasivi Toleafoa Talitimu, talofa Pastor. Ia, masalo o i ai se faifeau i le tatou aumafuta o feiloai ai le susuga ia Tuasivi. Ia, ae a faapea o au nei lea e te faafeiloai mai ai, ia e faamalulu atu Tuasivi, e le o taita nei o se faifeau, ua na o au o se tagata faasalalau. O le upu moni lava, e faamalulu atu ai pe afai o lea e faatatau mai agai i nei lau faafeiloai. A o le faatalofa Tuasivi, momoli atu ai le agaga faafetai, e ofo alofa atu foi ma le agaga faafetai ona o lou mafuta mai. Faafetai tele lava i le faatasi mai. Faatalofa atu i le susuga i le faifeau ia Fagaligi Samuelu Alopopo Tuavao Matafeo. Malo le soifua manuia, Pastor. Ia, Tuasivi, o le faifeau la le tagata lea ua ou faafeiloai i ai. Faafetai lava mo tala fou foi ma mea na tutupu i o tatou laufanua nei ua maea foi ona faafofoga i ai le paia o le atunuu. E le gata i lea o le faafeiloai atu ia Supatali Taiulu, Oka Lagolago, Tali Siaki, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai i lo outou faatasi mai. Ia, osi mai la le faafofoga Vai, o pese lenei na e talosagaina, ia o le a vavae foi foe o le tatou mafutaga, ia ona tatou alo atu lea i le isi a tatou alagaupu. Le fale na ia moa lau i ula e pou i toa fale o le Atua Poupou i le alofa tunoa Lana silafaga paia Ua fesilafai i taua Lona malamalama O lou ola lea ma lou soifua. Le tapau e i le lagi ua le faapitu manuia tasi. Le toto le tamai mamoe e togi olaina ia uma oe. Lona toe tu manumalo o se tala faasolopito. Tulai mai a tatou mua ia ma faasao. Malie, malie. Mua fale i moana, tua fale i le papa. Maatui ma le maatala fola i lo tala. Si ufofoga ua oo mai. Tu Siva mai, siva mai. Le fale na ia moa, lau i ula i po i toa fale o le Atua. Poupou i le alofa Se malie, se Lana malie. silafaga paia, ua fesilafai ai taua lona malamalama o lou ola lea ma lou soifua. Le tapau e i le lagi ua le faapito manuia tasi. Le tutu le tamai mamoe e togi olaina ia uma oe. Lona toe tu manumalo o se tala faasolopito. Tulai mai e tatou ua ia ma faasao. Tulai mai e tatou ua ia ma faasao. Faafetai Vai e tusa ai o le pese matagofie na e talosagaina, ia, lea foi la ua faamalieina foi le finagalo ma le faafofogaaga a le paia o le atunuu o lo o mafuta mai ma ita faafogafoga i lenei po. Faatalofa atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Niu Sua. Malo lava le soifua manuia. Faafetai i le faatasi mai. Ana Kose, ua galo ia te au le tamaitiiti lena o Fetuitui. Ia, atonu o leaga e piseia lava o le, o le, o le silasila i ai ma le tapenaina o le talitonu ma le faamaonia o ni talatuu i totonu o le atunuu, e tatau lava ona faamaonia lelei mai tagata o afioaga o lo o maua ai tala nei o le, o le atunuu. Atonu la, o lea la ua maua atu, ia ona o le igoa ua ta masani ai ita i le aumaiga o le tala, o Fetiitiola. Ia lea la ua foliga mai o Fetuituiola. A, ia, ona o e pei foliga mai o, o finagalo na o toeaiina, ia na tuutuugutu mai ai ma, ia o nisi foi o, o lo o latou faamaumauina i totonu o latou tusi. A, ia, ae atonu o lena e i ai nisi foi o lo outou afioaga o lo o tauaveina pea le suafa lea e oo mai i aso nei, ia e mafua mai la ona o le igoa o le tamatama lena a le ulugalii o Tutu ma Faaifoga. Ia ae faafetai o lena e te manatua, ia, ia, ae o le uiga lava lena o le, o le tatou faatasiga i lenei polokalame o le saafe o le faioa. Ae faafeiloai atu ia Liuane Taufetee. Ia malo lava le soifua manuia Liuane, e le gata i lea, o le susuga foi i le toeaina penisione malolo, manumalo, lau susuga Iosia Evile, talofa lava. Malo le soifua manuia i lau susuga i le tama penisione. Faafetai i le Atua o lena e manuia lou soifua, ia, a o le lagolago mai pea ma le taputapuai mai pea i faiva o lenei auaunaga, ia e momoli atu ai le agaga faafetai. Manuia lenei po i lo outou itulagi, o lea ua tea nei le 7 i minute e 23. Ia, o tulaga la na Ana, faafetai tele lava o lena e manatua mai le suafa o si tama lena o lo outou afioaga. Ae o le tatou alagaupu e o le a oo atu i ai le tatou talatalanoa, ia o le mataupu lena e pei ua faaaoga soo foi e failauga i a latou lauga. Ae peitai ane, i le matau lava ma fesilisili foi i nisi foi o tulatoa o le atunuu, e pei e foliga mai ai o lo o e fai mai se tasi foi o tulatoa o le atunuu na ou talatalanoa i, o le memeʻi ia o ona tino, o le upu na faaaogaina e le toeaina e liliʻa, e lili'a ona tino ma fefe ona faalogona pe a faafofoga o faaaoga e se, e se tula ia le alagaupu lenei i ni faatasiga e fai. O le alagaupu e pei e foliga mai o lo o faaaogaina i folasaga a tulafale i nei ona po. Le alagaupu la lena ua pafuga le a e pei o le faiva o Seugagogo. Ia, e faaaoga foi e nisi o le fetalaiga i le Seugagogo. Ia, o, o, o le, o le tala popole lena le, a lea foi tama matua, o se tasi foi o, o tulafale iloga o le atunuu, o lo o na tauaveina foi se tasi o suafa e na te tausia paia ma mamalu o Puleono i Salafai. O le a ou le taua la le suafa o le tula lea ona o manumanuga i lona finagalo e faapea mai, A e alofa e soifuaina aua le te taua lou igoa. Ia, ona e aoga la ona tausi poloaiga ma usiusitai i le faautautaga a le aumatutua. Ia, o le a le mafai ai ona faalauiloaina le suafa o lea foi o se tasi foi o tulafale faiupu o le atunuu. Ia, ae o se tasi foi o lo o afifi ai foi ia talatuu o le atunuu ma lona silafia i tulaga o le tatou aganuu. O tulaga la e pei ona i ai, e fai mai le faamatalaga ma le fesoasoani mai a si ou tamā lea. O le isi lea faiva sa masani ai tamalii o le atunuu i ona po ua mavae. E le gata o le seulupo, o le seulupe i tuavao, ae e faapena foi ma le se, ma le, ma le, ma le faiva lea o le seugagogo. E o e seu gogo. Ia, o gogo la, ia e fagogota i le gataifale. O manu mai le, mai le vao e omai e saili ni a latou taumafa i taumafa o le, o le sami. Faafeiloai atu i le faatasi mai a le tamaitai ia Ohana Matautia. Ua le maua foi e le DJ ma le IT laka faatalofa atu foi. Ua kumu le mea i kāga eseese a King o le e moni lelei Ohana. E faamali a ma le maua atu lava tulaga faapea, ia ona ua lapopoa tele ia kāga o sausaunoaga ma saasaaga a tausala o le o le a foi le igoa fou o le tausala fiafia global. Ia ae o le mea sili lava faafetai Ohana, a le mafai ona ou faitauina, ia, a o lo o matamata tetele i le silafaga a agelu o le lagi. Ia ma latou musumusu mai ia te au, ia faatalofa ia le lalelei lea ua mafuta mai. Ia, o le mea lea ou te faatalofa ma faafeiloai atu ai ia, i lau afio mai ma le tala mai a ao a Ohana. Malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua ua tatou feiloai i Lona alofa. Ia, o soifua manuia ina, ola i nei. Faatalofa atu ia Emeleta Palo Memea. Malo le soifua manuia Emeleta. Faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, o tulaga la na e pei ona i ai le tatou. E faapea la, e fai foi a ia le seu o le laau e, se, e nonoa ai le manoa ua fili foi. Ia, e faatatau lava la e le tagata seu gogo i le taimi e lele ane ai le gogo. Ia, ona lafo atu loa lea o le sele. E faatatau tonu lava la i le lele ane, ia ona lave loa lea o le sele i le ua o le, o le manu o le gogo. A maua la, ia ona toso loa lea, sei loa lea. O le seiga la lena, e faalogo atu la le gogo, o le a, o le a mole, vaeane le faafofogaaga. O lena la e tauaa ai le gogo i le fia ola. A o le mea moni lava, e le mafai ona toe ola ona o lea ua maua, O le uiga lena o le, o le faiva. E o e sele gogo, ia ona aumai lea e ave faaaoga. Lena la e maua ai le alagaupu lena. Ua pafuga le a. E mafua la le uiga o le upu lena o le pafuga, ona o le taimi lava e tofu ai le matasele i le, i le ulu ma, ma mau i le ua o le gogo, fai mai e, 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 o le upu na ave i, i aso anamua, o lea ua faaaoga e tatou e pei ua veuveua foi lea. A, ia. A, tai pei foi la o le upu lea na ave i le tama seulupe foi lea o Laauli. A, e lafulafu o le tama seugogo. A, ia. O upu lava na. A, o, o lona uiga, e le ave i se, i se vaega foi lele o momoe lelei le seluina o le ulu ma faamafolafola lelei fulufulu o le manu. Na, na maua lava ma ai le sele, ia, laula loa fulufulu o le ua o le, o, o, o le, o le, o le gogo. Ia ona o lea ua tafiti solo ina ia mafai ona matala ese le matasele lea ua mau i lona ua, vaeane le faafofogaaga. Lena la e pei e pafuga solo ai ia, ia, ia fulufulu o le ua o le manu, ia ona o le tafiti, ia ina ia saoloto mai, mai le, mai le matasele. O lena la, e maua ai la le upu lena. Faatasi ai la ma le aa o le, o le tagi a le manu. Ia, o tulaga la na. E fai mai la ia le tulafale lea, e, e le logo lelei le faaupuga. Ona e pei e foliga mai o le, o, o le, o le upu e ave i se, i se, i se, i se, i se mea ua fia maua le ola, o le a faaumatia lona ola. Tai pei foi la o le manu lea o le gogo, lea ua mau ai le matasele a le tagata seugogo. Ia, a o lea e faaaoga, o le lapataiga la a le tulafale, e ao lava ona malamalama lelei le au tulatoa foi i uiga o upu o le, o le gagana ma alagaupu na fafatu e toeaiina, e ao lava la ona faaeteete le faaaogaina e tulafale ia, ia lea alagaupu ma lea alagaupu. Aua e pei e foliga mai, o lo o faaaoga i se taimi e tauaofia ai se potopotoga a se nuu. Ia le gata i lea, o le fesilafaiga a se aumalaga ma se afioaga talimalo, ia po o le Malo foi e fai mai i totonu o se Ekalesia, lea la ua feiloai, e le tatau la i le manatu o le tulatoa lea, e le tatau ona ave i ai ni upu faapenei. E ao ona faaeteete ona e le o ni uiga lelei na maua ai ia foi upu o le e pei e foliga mai, ia, o le a le mafaufau lea lafoga i le manatu o le, o, o lea foi toeaina. Ia, peitai ane, o lau la tala na fai ai, sa tatau lava la ia te outou ona, ona ave se fautuaga i taimi ua mavae, ina ia faaeteete ai ma le toe faaaogaina i ni tauaofiaga mamalu ma ni feiloaiga, ia, ma ni malo fai mai. Ia, ae o le tala a le toeaina, ia, e talalasi lava ma mau eseese le atunuu. Ia, a o le mau lena o lo o taofi ai i ai, e mafua ai ona aumai lana fautuaga, ia, e tuu atu lava i le faitalia o le tagata ia i taimi e faaaogaina ai lea upu ma lea upu o muagagana, logo lelei ma muagagana e ono faaaogaina i feiloaiga. Ia, ae tainane foi o alagaupu e fetaui lelei, ia, ma taimi o taligamalo ma feiloaiga ma ni malo fai mai. Jerry Ielemia Faatupu, talofa lava, malo le soifua manuia, e faapea foi ona faafeiloai atu i le mafuta mai o le tamaitai ia Lole Vaafusuaga Lepua, malo lava faafetai. Ia, malo Ana, faafetai, faafetai tele lava. Ioe, e, ona o, o, o le talifuaitau atu lava i le, i le feiloai mai a Ohana. Ia, ae moni lelei lau saunoaga. E, Iloa e pule lava le tama a le loomatua ia i le lapoa ma le laititi o la gataga. A, ae faafetai tele lava mo finagalo felafolafoai ia i luga o le tatou mafutaga i lenei po. Fagalilo Samuelu, talofa, ia, ia o lena la e feiloai atu le susuga i le faifeau, ia i si ona uso lena ia Jeremiah Ielemia. Manaia foi le faiga o le suafa o si alii lea, e faapalagi ia lona suafa, ia, ma toe faa-Samoa. Malo, faafetai. Ia, o tulaga la na e pei ona, o le fautuaga la, ia, e momoli atu pea le finagalo o nai toeaiina, ia tainane foi o se lagolago i ai a le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e ala i lana polokalame lena o le Sa Afe o le Faioa. O le a tuu atu lava i le faitalia o le tulafale ia po o le tula, ia i le taimi e, e, e na te faaaogaina ai le alagaupu. Ae mo au lava ia ma fautuaga a le toeaina, ia ma le tala lenei ua maua mai tatou te faasoaai ai i lenei afiafi, ia e pei se i o e tausisia ia fautuaga foi a tama matutua o le atunuu. Leaga afai o, e pau lava lea o le tala e maua ai le atoaga o le alagaupu lenei, ia o lona uiga, ia, o, e tatau lava ona faaeteete i le faaaogaina i ni tauaofiaga mamalu. Ia ona o lea la e matau atu, e le o se tulaga e ono avea ma upu e faaleo i totonu o se tauaofiaga maualuga faapea lea tulaga. Ia, ae o le fesoasoani atu lea i nai alagaupu e pei ona taumafai e tautalagia i lenei afiafi. Ia, a o le a tovā foi ia foe o le tatou mafutaga ia i se tatou faafiafiaga aufaipese i lenei taimi. Thank. outou faafofoga mai pea ia i faafiafiaga o faipese fifilo, tainane o le faafiafiaga lena a susuga foi i le faafeagaiga ia Lale Peteru ia ma nai o la alo ia ma le aufaipese lagolagoa lena i Punialavaa ia pei ona pese atu ia i viiviiga foi o le aoga foi sa aotauina ai le soifua aoaoina o le susuga i le alii faifeau. Ia le gata foi la o sa aoga ai, ia ae na au lava foi ina maualuga le taumafai ia ma avea ma alii faiaoga, ia ae le i liliu atu i le galuega a le Atua. Ona toe foi lava lea o le susuga foi ia Lauli, o faiaoga i Kolisi o Avega. E pei la o le tala fiafia atu lena i le soifua aoaoina foi o le susuga i le alii Fatupese, ia ma le susuga i le faafeagaiga ia Iosefa Lale Petelo, ia ma tulaga e pei ona i ai. Lena la ua oo ai ina ia tusia le vii foi o le aoga sa aoga ai ma pele i lona finagalo. A o le isi la vaega matagofie pe a faafogafoga manino lava ma faafogafoga totoa i ai i fatuga ia, o i ina o lo o aumai ai foi lana fesoasoani ia i tala o le vavau, tala o lo tatou tofi o Samoa. E le gata la o lo o auala mai i pesepesega ma le faiva ma le matafaioi o pese latou ia ina ia faafiafiaina le faafofoga ma tulaga o le tapenaina ina ia malie le finagalo ia i le faafofoga o le lelei o siufofoga, lelei o upu o le pese ma le manatu, ma manatu na le feau o le pese. Ia, a o le malie foi o le taina o le faili o lo o background mai ai le pese. O le tulaga matagofie la ia i lau faalogo i ua le gata o le faafiafiaina i le matagofie o vaega ia o mea tau pese. A o le feau lena e aumai i totonu o le pese o le toe faamanatu mai o talatuu o le tatou atunuu. Ma ia atonu e fau foi i le faafofogaaga a nisi, ae o lena e aumai ai ia feau faapena. O le logo malie lena o fatuga foi o le susuga i le faifeau. Lea la ua outou faafofoga i ai, ia, o fatuga ia o lo o taumafai e molimoli atu, ia, pe a tautalagia le tatou polokalame faaleaganuu lenei. Leaga o e le gata la o fatuga faaleaganuu, ia, a o pesepesega e i ai ni talatuu o le tatou atunuu ina ia malosi ia la outou faafofoga mai i punavai eseese e ono faamalosia ai ia le toe lagolago e taofi ma uumau mea o le tatou tofi aua ne i mamuli. Pei la ona i ai le faafiafiaga matagofie lena ia i lenei vaega o le tatou polokalame a ia o le tulaga e silisili ai i o tatou faatufugaga eseese ia ma vaega e tatau ona o tatou fatufatu ai mo le lumanai ina ia manino pea la tatou faalogo ia i mea o le tatou tofi. O lea ua toe 14 nei minute ma le sekone ia ona maea lea o le tatou polokalame i lenei po. Ae faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le tamaitai ia Alva Toaiva. Talofa lava Alva, malo le soifua manuia. Faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, o nisi foi o pesepesega mo faaiuiuga o le tatou mafutaga i lenei po, ia o le a toe momoli atu e isi a tatou pese lenei, ia mo faafiafiaga foi a tamaitai o le tausala lalelei global ma le faafofogaaga a le tatou atunuu. O lea ua toe 12 nei minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, o matau atu foi i le i le tatou taimi faatapulaaina, ia, o i ai lea o le manatu, ia, e le o toe umi naua le tatou mafutaga foi i lenei po. Ae o tulaga o le auaunaga alofa le ualesi o le siufofoga o le taeao fou, ia, o le momoliina atu o sa matou faamanatu, ia, e tainane foi aua e pei lava o upu masani o le tatou atunuu, e le sua se lolo i se popo e tasi. O lenei lava auaunaga e matou te tatalaina atu le avanoa e tatou te galulue faatasi e faasoa mai outou finagalo e tapena ai so tatou galuega i lenei taimi, aua lava foi le putiputiina pea o tatou tu ma tatou aga, o mea o le tatou tofi mai le Atua. Ia, o le tulaga la lena, o e pei ona i ai ia le polokalame o le saafi o le faioa, faatasi ai la ma nisi polokalame e fafatu foi e lenei auaunaga, ia, aua lava foi le faalauteleina foi o le feau o lenei aso e tau molimoli atu. Le finagalo o le susuga i le Toeaina ia Iosia Evile, o lo o i ai le upu ua misi palati, ua pafuga mai taumafa, to settle on the blossoms at the sega. On the parts of the coconut. So a man who has food or property delights in it. O lona uiga, o le seugagogo nai Falealili a le tama o Laauli. O lona uiga, ua tele mai gogo ua seu mai ma faaputu, faaputu mai, a o le A ia ou te le i maua atu pe mafua i se a ona pafuga le A. Malo. Faafetai tele lava i lau susuga i le toeaina e tusa ai o o lou finagalo e faaalia. E pei lava ona fesoasoani mai ia le tama foi e pei lava ona taumafai atu se manatu o se tasi foi o tulatoa i luga i o tatou atunuu. E le gata o o le puipuiga o upu ia Puleono i Salafai, ia, ae na avea foi ma se tasi o sui o le tatou Palemene i paeaiga ua mavae. E feiloai lava la ia i le alii. Ia, peiseai la o lana faamatalaga lena i le A, o le pafuga. E pei o se mea ua ve'uve'ua ai ia fulufulu o le gogo ina ua mau ai le matasele i le ua. A o le aa la lena fia ola le, ia, e pei e, ona o le tele foi a upu o le tatou gagana, e pei e faapupuu e toeaiina. E pei la o le upu lena o le popole. Ia e pei a tau la i tulaga faaaoga ai le gagana faamatai, ia ona le popole lea ae popoe. Ia ma nisi lava upu o le vaogagana faatulafale, faamatai. Ia e pei la ona faaaogaina ai le pafuga le a. E le gata ua mataga ai i ina le tino o le gogo, ia ae ua toe tauaa foi i le fia ola. E pei o i ina la, ae faafetai tele lava lau susuga i le toeaina foi mo lou sao taua ma le fesoasoani mai i lea vaega e pei ona molimau foi i ai le misi foi sa outou feagai i taimi ua mavae, ia, i le tauaoina o le finagalo o Keriso i lo tatou atunuu. Ae o le taua lena o le tatou fefaasoaai, ia, e manino ai foi, aua o le mea moni lava e leai se atoaga i i nei, e le atoa ia atu foi i le liu o le faatautaiga a le siufofoga o le taeao fou ma le matou vaa. Ae peitai ane, ia, o se vaivaiga atu i nei, ia ma le tatala mai o la outou tofa ma le faautaga i ina, ia ona tatou toe maua ai lea o se mea itiiti e lava ai se atoa, ia mo le tau toe faaolaolaina o tatou measina ua tauau ina mou atu. Ae faafetai tele lava i lau susuga i le tama penisione malolo manumalo e tusa ai o lou sao taua ma le finagalo foi e pei ona faaalia. O Hana Matautia, malo faafetai mo le auaunaga faifaipea. Ui lava ua sau ua faaiuiu, ae faafetai mo le vaga. A day was without a laugh. Malo, faafetai, faafetai tele lava Ohana. O finagalo foi o le tamaitai ia Fou. Ia, se i onosai mai lava Fou se i taumafai e. Faafetai mo le auaunaga matagofie i lenei afiafi i lau fetalaiga Suefaina faapea le IT i lau Afioga i le Faatonu. Manuia le afiafi. E momoli atu le faafetai Fou e tusa ai o tulaga o le saunoaga e pei ona ua maua atu. Ia, manuia foi tulaga e pei ona i ai i lenei po, ia, faapea foi le tapena atu i taimi o faiga malologa. Faafetai tele lava. O lea ua matau atu, ia, ua oo mai foi le tatou taimi taumaevae. Ia, o le tulaga la lea, ia, e faapea atu ai so matou faamatalaga i le agaga faaaloalo, ia, mo le paia o le atunuu ua mafuta mai ma faafogafoga mai, e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i lo outou lagolagoina pea o lenei tautua faalelava, le tautua faaleauau ma le tautua vaivai a le siufofoga o le taeao fou. Aemaise foi o le agaga faafetai, e le itiiti le agaga faafetai ia, i le paia o le atunuu ia, i lo outou faafeiloai mai, o le faatalofa, o le faamanuia e pei lava ona o matou gagana pea, e le mama i lo matou manatu a outou faamanuiaga. Ia, ae masalo lava ua matala ia sega lo outou finagalo faamanuia, ia, ona o le tatou mafutaga e tainane o lo outou finagalo faakerisiano. E le gata foi la i lea, ia, maualuga pea le agaga faafetai ia i latou foi na momoli mai lo outou sao taua, ia, aua lava foi a tatou polokalame i lenei afiafi. E le gata o lenei foi polokalame, ia, a o le auaunaga atoa a le siufofoga o le taeao fou i ona polokalame eseese. E momoli atu ai le agaga faafetai. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, e tainane foi o tamalii ma faleupolu, outou tamaitai o le tausala fiafia o le fale o le Global, ia, i lo outou lagolago mai, ia, tainane foi o outou sausaunoaga ma outou saasaaga, ia, ma finagalo faaalia e faasoa mai ma atagofia ai ia le tatou tautua aua le atunuu atoa. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, ae le asa lava se faiva ma se maumau, o le mea lea matou te faaoloolomaau atu ai, ia fale ia i le fale o le Atua lo outou finagalo, ia i se aleu, a o se faaletonu o lenei auaunaga i lenei afiafi. Matou te tatalo atu ai i le agaga faaaloalo, ia, vai malu ia la outou faafofogaaga, ia faamalieina foi outou tofa ma le faautautaga, ia i se le tautamalii o sa matou aga. Matou tatalo pea i le Atua, ia e fesoasoani mai i lo matou va lelea ma le vaivai, ina ia lelei ona o matou tautuaina, faamalieina outou finagalo, ia a o se viiga lea o le Atua e ala i feau ma galuega ma le tautua a lenei fale ualesi. A o lenei po, ia, o le a tatou faimea faasolo ma foi le so matou faamatalaga, ia, ae o autou auauna nei o soifuaina se atusuasua faatasi ai ma le tatou IT i lenei po, Afioga i le Faatonu, le Susuga i le Aoao Tuilaepa Sua, faafetai Sua, ia i le agalelei o le Atua, ia i faigamalologa o lenei po, ma ia faasoifua ia le paia o le atunuu. Soifua ma ia manuia. Yeah.